بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الأحبة في الله، ويا أيتها الأخوات في الله، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D sɩngar karengã ne Wẽnnaam yʋʋre, kõt Wẽnnaam sõngre, kõt Wẽnnaam albarka. D pẽga Wẽnnaam pẽgr sẽn yaa wʋsgo, kõt Wẽnnaam t'a paasd tambg Wẽnnaam dĩinã, leb n kõta lame t'a paasd fasengõ, d kõta lame t'a paasd kãndgre, d kõta lame t'a gũud fãa gill kɛp yi wẽnga, la a leb n gũud fãa gill kɛp yi menengẽ. D maanda kaset tɩ soab n tʋʋd n tɩl ka be rella Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnnaam pa tar lagm n taaga, n pa tar paga, a pa tar biiga, a pa tar wẽnd sẽn taa ye. Leb maanda kaset tɩ soaba Mohamad alayhi salatu wassalam yaa Wẽnnaam yem sõng yaa tẽn-tʋʋma. D kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kell n paasa tɩlgre la a yolsg la albarka la sahaba sẽn sak n pʋgã ne pʋ-peelem, la a zak rãmb sẽn tuum n kõ sɩd ne n pʋgã pʋ-peelem paoobo, la ned wa ned sẽn wa bãmb loogr poorẽ n tik nabiyaamã ne malgr la wẽn-zoɛɛga hal y na n tog n tãag dĩn-dolb daare. Woto fãa gill kɛp poorẽ d pʋʋda taab ne lisg-rãongã pʋʋsem n kõt Wẽnnaam t'a tɩlgd la a yolsdo la a maand fãa gill kɛp albarka. Rel Wẽnnaam leb n maand la segl sõngo tɩ leb n paam taab rũndã Wẽnnaam doogã pɔka n yaa Masgid Shukur, n yaa samedi raare n zems ne nabiyaam yigrã yʋʋm tuula koba naase la 43 n yaa ragɛba kiuugã rasẽn 15 daare n zems ne nabi Isa rogmã yʋʋm tusa yi la yʋʋm 14 n yaa février wã kiuugã rasẽn 19 n daare tɩ d leb n paama taab n na n rɩk Wẽnnaam goama n le kõ taab vẽenemã zugu. Tɩ rũndã me n tõgd d zĩndig 43 soaba tɩ d kõt Wẽnnaam t'a zĩndig laafɩ la a yik laafɩ, kõt Wẽnnaam t'a naf ne bũmb ning fãa tõnd me sẽn na n wʋm karengã pʋgẽ. Rɩl d ket n be suratul Bakara tafsir pʋgẽ tɩ yaa aya 90 la aya 65 zĩigẽ la d da yãlse kareng sẽn looge. Rẽnd rũndã rikda aya ning sẽn pʋgda wã yaa aya ning yetɩ yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqat, tɩ na n tʋg n kelg karengã ne Sheikh Yahya Sĩnaare la d yaa mosã wa kõ taab vẽenem ning sẽn be aya dãmbã pʋgẽ. فليتفضل مشكورا مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم. لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم. لله من يمتي يقرنا سور بينو لا يبو توندا تروي لم بينا لا يي لا بينو لا يبو صبا. لله اتكتم ب ربا عقم بوين. آية دم دلوي آية دم كونفينم. نبني هندي تبري باغا. وبيك دي لله تيوان نين شيطان هن سيسا صبا نكايمسي. تيوان متي بام وين الناس بغوتو وني جمي. Tɩ b yeelame tɩ koosgo a ne rɩ-baaga fãa gil kɛp yaa yembre tɩ Wẽnnaam lebs b n yeele bãmb Wẽnnaam maaname tɩ koosg yaa halale la bãmb Wẽnnaam yaool n harma rɩ-baaga ned ninga sẽn wa n paam waazo n kell n bas rɩ-baaga rɩɩbo la a tuubi a yella sẽn looga bee ne Wẽnnaam Wẽnnaam na n yaafa lame wa amruhu ila Allah la ãmba a yella bee ne Wẽnnaam alkiyom daare Wẽnnaam na n gɛsa yella a yella me gãnegr bee ne Wẽnde la ned ning n lebg n waa rɩ-baaga zugu a sẽn paam vẽenem loogr poorẽ bãmb dãmb la bugum dãmba tɩ b na n duuma bugumã pʋgẽ Wẽnnaam maan d fãa kɛb gũudum d la aya kãngã da yẽlsa yẽ zugu tɩ rũndã soaba leb n kõd la kibare tɩ woto yaa vẽenem yii Wẽnnaam meng nengẽ rɩ-baaga bãmb Wẽnnaam sẽn tar na kẽnd n ning rɩ-baaga zugu dũni ka tɩ pa ta laag sẽn nan ye leb n yaa woto halala me arzɛka bãmb Wẽnnaam na kẽndr halala me arzɛk zugu soaba kõ tõnd kibar ka yeele yamhaqu llahu tɩ Wẽnnaam yẽesdame walmahqu bimana al izala sã tɩ yẽesgo a yãmb na n yẽes bũmbu t'a vũuna meng pa leb n bee ye yẽ la boond tɩ wãna almahqu Wẽnnaam yeele yamhaqu llahu Wẽnnaam yẽesdame الربا رباغا أرزيكا وينام يهدلم ويربي لو وينام يول النبسي لا وبي لا فولا باسي الصدقات سنرمبا وينام يهد رباغا لا وينام يولي النبسي لا وبي الصدقات سنرمبا يلسون دي ولا يكنا وليم دي يمحق الله وينام يهدموا maana Wẽnnaam yẽesga zĩ-kãngã yaa yɛla yiib yembre yɛla yiib Wẽnnaam yẽesda rɩ-baagã maana bi maana al-izalatu al-hisiya wal-izalatu al-ma'nawiya Wẽnnaam yẽesda moa maana imma tɩ yaa yẽesg sẽn yaa vẽelga tɩ ned ning sẽn yaa rɩ-baagã rɩta la rɩ-baagã rɛɛgda yẽ mengã nee vẽelg tɩ nebã fãa nee yẽ maana la Wẽnnaam sẽn na n kell n yẽes arzɛka gilli arzɛka sa ned sẽn da tʋm ne rɩ-baag tʋʋma t'a arzɛka yẽgd rɩ-baaga tɩ Wẽnnaam kell wa ne sababo tɩ kell wa saas arzɛka zĩ gilli Wẽnnaam tõe tɩ bugum wa rɩ arzɛka gilli tõe yãmb tɩ sakoom wa rɩka gilli tõe yãmb tɩ bɛɛb yɛka n fã arzɛka gilli tõe yãmb tɩ neb sẽn yaa ɛskoro rãmb belga n dɩ arzɛka gilli t'a yãmb sẽn da ne t'a yaa ra-kãag loogr poorẽ bɩ a lebg talga arzɛk pa leb n be ne a ye zagsã fãa t'a koos a paangã fãa saam tɩ nebã teera ne nugu a zagda yaa arzɛk deen soaba la ligdã saamba halem bala bõe-yĩnga rɩ-baaga soro la a pak n kẽ tɩ Wẽnnaam tik rɩ-baaga n yẽes arzɛka gilli boonda yõ tɩ wãna al izalatu al hissiya rel Wẽnd yetɩ bãmb Wẽnd yẽesda rɩ-baaga tafsɩɩrã moẽ meelame t'a a tõe n yɩ nen-kãnga a tõe n yɩ arzɛka meng saa gill fas n basa soaba arzɛgr zuga ne rɩ-baaga n yẽesa gilli yã wã yaa maana yɛla woto a yiib n soaba tõe n yɩ wãna al izalatu l ma'nawiya tõe n yɩɩm tɩ arzɛka barka la Wẽnnaam na n yẽes yẽ pa yẽesgo yãmb sẽn ne woto ye a soaba me pa ne yẽesga vẽenega ye la Wẽnnaam yãkda arzɛka bark Wẽnd sã yãk arzɛka bark mosã nebã gesg pʋgẽ a soaba bee neemã pʋga la a soaba menga nengẽ a pa ne neemã wã yʋngõ gõeem kai wĩntoogo laafɩ kai arzɛka pa tõe n yãk n sõng pʋg-kõore pa tõe n yãk n sõng kiiba pa tõe n yãk n sõng rogdba pa tõe n yãk n sõng miskiina yẽ menga pa tõe n nafa meng ne arzɛka wakat ninga a yẽ sẽn be arzɛka pʋgẽ wã yẽ tʋʋmda la yẽ sẽn sao wã bala la ãmba arzɛka yõoda sẽn yaa dũni wã meng yãk n naf f menga ay baa t'a yãk n nafa meng dũni. La laasra tʋm n bĩng n tɩ rɩka Wẽnnaam pa maanda segl sõng be. Arzɛkã yẽ zabame la yãk n sõng dĩin n bao yel-sõmdẽ. Ayo, Wẽnnaam yãka arzɛka bark. Bo bãmb dãmb mosã yãmb tõe n wa neem tɩ b bee neemã pʋgẽ, la hakɩk pʋgẽ wã bãmb mengã mim tɩ b bee fitna pʋgẽ, pa neemã ye. Bala Wẽnnaam sã n yãk ãdem-bi arzɛk bark n basa, a pa leb n tõe n paam laafɩ ne arzɛk-kãngẽ. Yẽ yamã sã n namse, ãdem-bi yamã nang yɩɩda yĩngã sẽn na n namse. Fo yĩngã sã n bẽedẽ, fo tõe n paama tɩɩm tɩ a kalmã yeelame tɩ wasa tɩ f paam laafɩ. La sã n yaa ãdem-bi yamã n bẽ, fo yamã pa tar laafɩ ye, fo kẽer n gãem ne tagsa la sũ-sãamse. Arzɛg-bɛd rãmb n be meng yaa yʋng mengã pa tõe n gũs wa. Sãnda meng rendez-vous rãmbã ne neba yaa yʋʋ-sogsa 2 heures du matin la rendez-vous 4 heures du matin, gõeem ka ye. A me sẽn tʋm bũmb ning n pa gõe, a me yẽ sẽn tʋm bũmb ninga n kẽed n pa tõe n gũsã roogẽ. Sãnda yaa neeb la b rɩk n dɩ lig tɩɩm n bao arzɛka, sãnda meng tol n dɩk b ma rãmba n dɩ lig tɩɩm, sãnda rɩk b kom-dogdse, sãnda rɩka pagba, sãnda gãem b zak rãmba na yɩl n paam ligdi. Tɩ ligdã waa la gõeem pa wat dɛ. A sã n kẽ gõeem fãa yẽ n tʋm tʋʋm-beed ninga a mumã ne la sẽn wa sã n pa wĩntoog la bãmb gõeem. Bari arzɛkãngã yaa sok taab n ges a yõod ne ãdem-bi yesi bao. Arzɛkãngã pa tar yõod wa. Leb n yaa woto rɩbaagame arzɛka. Ned sã n zãm arzɛk n zãm t'a yẽgra yaa rɩbaaga. Wẽnnaam yãkda arzɛka barka tɩ fo bɩ a pʋgẽ la a pa nafd ne a ye. Rel yamhaqu llahu riba, Wẽnnaam yẽesda rɩbaaga maan, bɩ maana Wẽnnaam yẽesda rɩbaaga arzɛka barka la Wẽnnaam na n yẽese. Maa Wẽnnaam tʋlg n yẽes arzɛka gilli. Yã wala yamhaqu llahu arriba. Yiib n soaba wa yurbi as-sadaqat, la Wẽnnaam yaool n nobse, a nobsdame la a wubi bõe sãra rãmba. Rẽnd sadaqat gem o sadaqa sãra a ye, a sãn naag taab lebga sadaqat sãra rãmba. Bõe n kɩ tɩ Wẽnnaam na n nobs sãra? Bala sãra arzɛka sẽn yaa yɩlgemde Wẽnnaam fãoodame. Arzɛk yaa yɩlgemde sã n dɩk n maan sãra, Wẽnnaam fãooda yel-sõmda. Ne kɩ tɩ yaa hadis wa sẽn malge nabiyaamã sẽn yeele alayhi salatu wasalam: man tasaddaqa bi'idli tamratin, ne ninga sẽn wa n yãk n nafe t'a sẽn yãk n nafa alkarra zemsa tamaro bala, tamaro tɛk bala la a sẽn yãk n nafa min kasbin tayyibin. Nabiya sallam zaa gomda woto la mikame t'a sẽn yãka yaa baoob sẽn yɩlge, a baoa tamaro wa baoob sẽn yɩlge, a reeg la halal zugu. Tɩ nabiyaam yaool yeel mosã wala yaqbalu llahu illa tayyiba aw wala yaqbalu llahu illa tayyib, la bãngaar Wẽnnaam pa reede ãdem-biis sãra sã n pa sẽn yɩlge Wẽnd pa reegde. Tɩ Wẽnnaam nabi sallam yeele tɩ Wẽnnaam deeda lame fa inna allaha taqabbaluha biyamini, Wẽnnaam deeda sãra kãng yaa yɩlgemda ne bãmb meng rɩt n nugu. Rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam wuba sũmma yurabbiha, ne poorẽ Wẽnnaam wubd lame n nobsa mosã li sahibiha a soabã yĩnga. Wẽnnaam na n nobsa lame n wuba a soab yĩnga alkiyom daare. Nabiyaam yeele Wẽnnaam na n nobsa la wãna kama yurabbi ahadukum faluwahu, tɩ yaa wa yãmb yẽ ka fãa sẽn wubda a rũmã, a rũm-muka, maa yaa pesgo, maa yaa bʋʋga, maa zẽng sẽn pa rẽ. Yãmb sẽn wubd rũmsã tɩ b nobd to-to ninga wã, tɩ Wẽnnaam me sã n dee sãra t'a alkarla zema tamaro tɩ yaa baoob sẽn yɩlge, Wẽnnaam wubda lame tɩ yaa wa ãdem-biis sẽn wubda rũngã. Bõ t'a yeel mosã Wẽnnaam na n wuba la woto n fãa mosã hal tɩ wa tʋg n ta alkiyom daare hatta takuna mithla aljabal, hal tɩ alkiyom daare fo sãra wã sẽn zema tamaro wã fo na n wa yãalame t'a zãmb wa tãnga, a zãma woto wa tãnga yel-sõm bilf bala la yaa halal arzɛka yĩnga tɩ Wẽnnaam wuba n wuba t'a wa lebg wa tãnga. Bo rel hadikãngã kõta ayra vẽenem tɩ wa yʋr bɩ wa maana yaa Wẽnnaam sẽn na n dee fo sãra wa bilfa n wuba n wuba n wuba hal t'a wa lebg wɩsgo n wa zame fo meng sẽn pa tẽed. Yã wã me leb n yaa aya ning sẽn leb n loogã buudu poorẽ wã tɩ mathalu alladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Rẽnd Wẽnnaam na n wuba lame n fã wã t'a wa lebg arzɛka n wa lebg yel-sõm sẽn yel-sõm bɛda. Rẽnd wa yurbi Wẽnnaam na n nomsame a sadaqat sãra rãmba yel-sõmde, sãra rãmba yel-sõmde Wẽnnaam na n nobsa lame la Wẽnnaam wuba t'a lebg wɩsgo. Wẽnd wallahu bãngẽ tɩ Wẽnnaam la yuhibbu, ad Wẽnnaam pa nongẽ kulla kafarin wa kafarin ala wazni fa'alin, ya kengr koa kafar ya kifr, ned ya kifre la gomda sã n yetɩ kaafire yẽ ya kifra ye. Yẽ gomda ya keta faa kɩfenda keta sãoom kɔa la tɩ ka faara la rabĩn pʋgẽ b n paas shadda wa wilgem tɩ yaa sẽn na n wilg tɩ yã wã kɩfenda pa wẽnd wa kɩfen zãame yaa kɩfen sẽn tʋlg n tar pãnga bɩ maana kathiru kufr azimul kufr a kɩfenda yaa berle yaa kɩfen sẽn tagme tɩ tafsɩra moem yeele aya kãngã rat n teesa tõnd tɩ sã yaa ne rɩbaaga tʋmba wɩsga fãa a pa segd yaa kɩfen dãmb tʋʋma pa lislaam tʋʋm lislaam pa tʋm ne rɩbaa ye la lagm ne rẽ fãa pa yetɩ lislaam sã n tʋm rɩbaaga lebga kifr ye yẽ menga sã n pa loya sũurẽ wã t'a yaa halal bala neb nins yell b n gomda yaa bãmb tʋlg yeelame tɩ fãa yaa ye tɩ rɩbaaga a ne koosga fãa gil kɛb yaa ye bãmb tʋlg n halla lame wẽnnaam sã n yaool n harem yell tɩ yaa d n biis halla fo lebga kifre bala ne mam yaa kifr dãmb nebã hal yella la lislaam sã n tʋm rɩbaaga la a menga pa halla ye a mim tɩ rɩbaaga yaa haram la yaa yõor yam leoog n wila t'a tʋmda la a pa loe t'a yaa halal ye yẽ yaa zũnus berre a pa yɩr kifre sã yaa ahlu sunna wal jamaa nengẽ bala rɩbaaga kabiratun min kabair zunub ya zũnus ber-bɛrã pʋgẽ yembre zũnus ber-bɛrã pʋgẽ yembre me ãdem-biis sã n tʋm zũnus berre tɩ mikame t'a pa loe tɩ zũnusã tʋʋm yaa halale la yaa yõor yam leoog n wila a tʋma zũnus tʋʋmde la a limaangã wʋʋgame la a kɩta lislaama la yã wa yaa ahlu sunna wal jamaa loɛɛga sã n yaa khawariga bãmba loɛɛga pʋgẽ ned sẽn dɩt rɩbaaga a yaa kifre bãmb gomda yaa woto tɩ bãmb yeel meng t'a kifenda menga ya wa Firaun kifendo la Haman kifendo la Namrud kifendo tɩ dibẽna ka be la sã n kime a kẽeda jahannam la sã n kẽ jahannam me khalid a na n duuma n pa yite bala kẽ bugum ne kifendo bãmb nengẽ ned sãn tʋm zũnug berl bala lebga kifre baa ned sãn yo kifre khawari ya woto ya rẽn kɩ bãmba neb sãn da kɛl n ket rũm-kãngã mi kifend nebã yel bõoneg zugu zulkr zug tɩ be tɩ fo yaa kifre tigmã nebã yaa kifre sã n tɩ baasã lebga kifre sãn dog muya nebã wã be kifre paka misri kifre fo bãn yaa khawari loɛɛg la woto kɔa kifenda lislaamba ne yɛla baa sãn be mi tɩ yaa zũnug berl menga pa se kiflg wa pa gũud pa sokd wã menga n pa zũnug yɛla rẽn le kulla kafarin wẽnnaam pa nongẽ ned wa ned yaa kɩf n toog soaba sõm zɩta sõm zɩɩlmã yaa berre wẽnd pa nongẽ athimin wa athimin ala wazni fa'il ay athimi alqawli walfi'l wẽnnaam leb n pa nong neda n gomd zũnuuf goama la a tʋm zũnuuf tʋʋme athimin yaa zũnuuf tʋʋmda tẽeme zũnuufã tʋʋma yaa wɩsgo a goam yaa zũnuuf goama a tʋʋm yaa zũnuuf tʋʋma wẽnnaam pa nong boto ye rẽnd wẽnd pa nongã rẽn almahabatu sifatun min sifatillah rẽnd nongrame yaa wẽnnaam sif sã n yetɩ wẽnd sã yet'a pa nongẽ wilgame tɩ gomda tara lebende lebenda maana yaa bõe wilgame t'a kisa a soaba wẽnnaam sã yet'a pa nong ned sẽn tʋm woto gomda maana ra tɩ yeelame wẽnnaam kise lame bala yɛla yiib yembr wã ɩma tɩ wẽnnaam nonga lame maa tɩ wẽnnaam kise lame wẽnd sã yet'a nonga tʋʋmde wilgame tɩ kisg ka be bee la wẽnnaam sã yet'a kisa yelle wilgame tɩ wẽnnaam nonglem ka be beene ye rẽnd wẽnd yetɩ wẽnd pa nong ye ned woo neda ka faarin ya kɩf n toog soaba athimin ya zũnuuf tʋmda a goam ya zũnuuf goama t'a tʋʋm ya zũnuuf tʋʋma wẽnnaam pa nongã ye rẽnd yã wã wilgame tɩ wẽnnaam sif la nonglem wẽnnaam leb n tara sif n ya kisgri kota wẽnnaam tɩ wẽnnaam kɩ tɩ wẽnnaam nongdo rel aya kãngã yẽ me ket n wa n na n paasa vẽenem ne rɩbaagã rɩɩm sẽn yaa bõe yaa haram wẽnnaam dĩinã pʋga ned ning sẽn wa n kɩɩs n na n tʋm ne a dũni kame bɩ bãngba tɩ wẽnnaam na n yãka arzɛka barka maa tɩ wẽnnaam yẽs arzɛka gilli naam aya kãngã saam aya ning sẽn pʋgda soaba yeela be inna alladhina bãnga tɩ neb nins mosã amanu sẽn kõ sɩd ne wẽnnaam neb nins sẽn kõb sɩd ne wẽnde wa amilu la b leb n tʋme as-salihati tʋʋm sõme wã salihat jam'u salih tʋʋm sõme wɩsgo la b tʋm yã tɩ gom-kãngã wilgame tɩ al-amalu tʋʋm woto yeye wã a pa naf n ninsaale tʋʋm woto yeye t'a wee yaa tʋʋm bala pa naf n ned ye hata yakuna maada salihan hata tɩ tʋʋmda y tʋʋm sõngõ tɩ wẽnnaam yaool n dee tʋʋm sõng me maana yaa bõe wẽnnaam dĩinã pʋga tʋʋm sõngo bãngdbã yeelame tʋʋm sõngo yaa condition rãmbã yis n na n pid tʋʋm zugu tʋʋm woo tʋʋm fãa lislaam sẽn tʋmde n tẽed yel-sõmdã pʋgẽ yɛla yiib n pita zug tɩ b yaool tɩ tʋʋm sõngo a pipi ikhlasul amal lillah ya fo menga n na n tʋm tʋʋm sõngã tɩ fo nia wã a yel-sõmda fo rat wẽnnaam nengẽ pa tʋm tɩ neb yã. Pa tʋm tɩ ne pẽge, pa tʋm n baood yʋʋre, pa tʋg n baood zugundu, pa tʋm n baood rɩɩbo, yaa tʋm tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga. Ned lislaam fãa sã n na n tʋm tɩ yaa yel-sõmd la a rata, segdame t'a yɩ Wẽnd yĩnga, yã wala pipi sẽn na n paas yiib n soaba yaa tʋʋmda sẽn na n zɩma ne nabiyaamã alayhi salatu wasalam sũnna. Ay, tʋʋm n tar dalila. Yel-kãensã b yiibã sã n pid tʋʋm zugu la boonde tʋʋm sõng Wẽnnaam dĩinã pʋgã. Yaa sẽn yaa Wẽnd yĩnga, yaa tʋʋmdã mengã b sã n sok foo wa ne ning n tʋmda wa, fo dalil ya bõe? Tʋʋm kãngã fo tara dalil bɩ? Ya sɩda fo nia wã malgame y sak rẽ la fo tara dalil la zug bɩ? Fo yetɩ dalil ka be, pa tʋʋm sõng ye. Laylay pa wala tõnd n fasemda kɔa. Tõnd mi wã waa ne bɩd'a yɛla n tʋmdẽ la d yaool n gãnem wã tɩ bɩd'a wa tɩ baa tɩ nabiya salam pa yeelme la sãn ges t'a yaa sõma la Wẽnnaam dĩinã pa gãnegd yɛla woto. Bala yaa sẽn na yɩle lislaoongã la wa lebg nebã taga la b na n dɩk n tʋm ye. Bala dĩinã sã n bas tɩ fo me sẽn tags yel tɩ yaa manegr fãa bɩ tʋʋmd bala la b ra za tʋʋma ne nabiya sallam sũnna la nabiyaam gãnegra. Nabiyaam n gãnega meng na n wa saam tɩ lebga nebã sẽn data mosãmbe. Bala ned fãa tara tagsg wɛ baa yaa tõnd sã n zĩnd na n maan rẽla tɩ dũni yel yaa rela yãmb wa rɩk tag yãmb na baoon dat ned fãa wa ne a tags tɩ b rɩk nebã fãa tags n tʋme na n tõg wʋma taab la rella b yãk tagsã yen tʋmde. N Wẽnnaam dĩinã yaa Wẽnd sẽn sika soab n kõ Mohamad alayhi salatu wasalama la Wẽnnaam dat tɩ d fãa naag taab yel-kãng zugu. D dãmb tɩ nabiyaam n wa ne wã tõnd pa tʋm rẽnsã ye. D sã n kẽng n tʋg n bao yɛla taab nabiyaam n pa wilg la a pa wa ne la pa zems ne kãnegrame wilgame tɩ tõnd mengã waa ne yɛla n dogld meng Wẽnnaam pa rogd tõndo. Rẽ la tʋʋmd sẽn pa n zems ne nabiya salam sũnna yẽ la boond tɩ bɩd'a wala yẽ la boond tɩ bɩd'a. Rẽnd yɛla yiibã yembr sã n mang tʋʋm pʋgẽ, tʋʋmdã pa tʋʋm sõng ye. Tʋʋmdã tõe n zemsa ne sũnna la fo mengã nia wã pa malg ye, tʋʋmdã pa sõma ye. Maa fo nia wã malga tʋʋmdã zugu la tʋʋmdã pa zems nabiya salam sũn ye, yẽ me tʋʋmdã pa tʋʋm sõng ye. Yẽ la boond tɩ bɩd'a wa, bɩd'a rãmba kɔa, yẽ la boond tɩ bɩd'a rãmba. Relle tʋʋm sõngo yaa tʋʋm sẽn zems ne sũnna la a leb n tʋm tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga. Rẽ la Wẽnd yeele sẽn maana woto wã neb nins sẽn tʋm b tʋʋm sõme wã wa aqamu ne poorẽ tɩ b yik n yãnes tɩrga a sola ne pʋʋsga. Alqiyamu bisolata yik n yãnes tɩrga ne pʋʋsga maana pa yãmb sẽn na n yaa sẽn pʋʋsdẽ wã bal wa la pa sẽn na n pʋʋsdẽ wã bal la iqamatu solata ye. Aqamu solata maana zĩ-kãngã yaa pʋʋsgo sẽn pid ne pʋʋsg rukun dãmb sẽn pidi, t'a farid dãmbã pidi, t'a waajibaar dãmbã pidi, t'a sũn dãmbã pidi, tɩ ruku rãmbã pidã pʋgẽ, tɩ sujur rãmb pidi, alhamda kareng malge. Yã wã la pʋʋsg sẽn maan wãna, yã wã la iqamatu sola. Aqamu sola maana la yãmb sẽn pʋʋs pʋʋsgo tɩ pʋʋsgã zems wa nabiyaamã alayhi salatu wasalam sẽn sagla. Bala tɩ Wẽnnaam le yeele wa aqamu sola la b leb n tẽega tɩ ne pʋʋsgo, wa atawu zaka la b leb n yãka bõe zaka. Wa atawu zaka wa zakatu huna maf'ulun bihi aw maf'ulun awwal, b yãkame bõe zaka. Ne poore zaka ko ãn dãmba mustahaqaha hada maf'ulun thani wa huwa mahzuf hiya maf'ula yiib soaba la yẽesame bɩ maana b yãka zaka n kõ ãn dãmba neb nins sẽn sõm ne zaka kũuni. Bala pa zaka yãkr bala Wẽnd dat wɛ, zaka yãkr yaa toore rɩk n kõ neb nins sẽn sõm tɩ b reeme gomda yaa toore pa yẽ ye. Fo tõe n yãka zaka la fo sã n pa kõ b rãmba a kell n pa yãk nengẽ, fo tõe n yiisa lame la rella fo bãng yaa ãn dãmb n sogem n deege tɩ fo kõ bãmb dãmb n paam yel-sõmde. Bala ne Wẽnnaam sẽn dat ka wã pa zak yiisg bal la Wẽnd date, yaa yiis n kõ neb nins sẽn sõm ne zak reere la Wẽnd sẽn data. N ket Wẽnnaam wa atao la b leb n kõ a zaka, b yiisa arzɛka zaka la b yii kooda zaka n kõ neb nins sẽn sõm tɩ b kõ. Relle sɩf rãmbã wãn la Wẽnnaam n tog sɩf rãmbã tã pepe amanu kõ sɩd ne Wẽnnaam, yiib n soaba amilu as-saliha b tʋma tʋʋm sõmse, tãab n soaba b tẽega tɩ la ne pʋʋsgo, naasã soaba b yãka zaka. Bõ la goamã yiib ning sẽn wa baasga aqamu s-sola wa atawu zaka, goamã yiibã yaa wa balaag rãmb yetɩ min baabi atfi l-khas ala l-aam. Bala gom ning n da gom n gom tʋʋm sõmsã yella a yiibã kẽebe. Bala Wẽnnaam sã yetɩ b tʋma tʋʋm sõmse wilgame tɩ pʋʋsg kẽebe zaka kẽebe. Bala tʋʋm sõmsã yaa gor balle pa welg ye, yaa dĩinã tʋʋmã gilli. La bõe tɩ Wẽnnaam lebg le wa welge sẽn gom n gũnug tʋʋm sõma fãa gill doogr poorẽ tɩ Wẽnnaam le wa welg zak yell n gom n welg pʋʋsg yell n gome. Bãngdbã yeelame yaa sẽn na n wilg yaa tɩ zaka ne pʋʋsga yelle lislaoongã zeng raada nuwã gilli shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wẽnd yaa yeta Mohamad yaa Wẽnd tɩ n tʋʋma loogr poorẽ lislaoongã zeng raada nuwã bãmba b yiibã pãng la bãmba zɩɩlem n yɩɩda fãa. Zaka zɩɩlem ne pʋʋsga zɩɩlem yɩɩda zeng raada nuwã fãa shahadata na loogr poorẽ. Bala tɩ bõe tɩ bãngdbã yeele. Tɩ lianna salata a'zamu al-ibadat al-badaniya pʋʋsga tũudmã tũudum wo tũudum sẽn ta tõk n yɩ wila tʋʋma tũudum wo tũudum Wẽnnaam sẽn dogl ãdem-biisã t'a tara tõk n yɩ wila tʋʋma a fãa sẽn tog n yaa zɩɩb ne ninsaal le tar pãng n yɩɩda la a yaa toog n yɩɩd ne yɩ wilame yaa pʋʋsga ne sẽn mi tẽeda rar pʋgẽ naoora nu wala sẽn gimda yẽ me yaa yɩ wil tʋʋm wã la yẽ yʋʋm pʋgẽ yaa wãna ãdem-biig vɩɩmã fãa gil kɛ vugri baa t'a sãn tab nangme paoog pʋʋsga ye rẽnd pʋʋsd daar fãa wakat a nu-peel bil ye rẽn kɩt mosã tɩ yãmb sãn get aya dãmb wʋsg fãa Wẽnnaam sã n na n gom tʋʋm sõng yelle a tek Wẽnnaam gomda zak ne pʋʋsg yelle wa aqamu sola wa ataw zaka bãmba b yiibã la a tʋl n gomda yaa n na wini tɩ yĩngã tʋʋma n tʋg n tar pãng n yɩɩda yaa pʋʋsga ãdem-biig sã n tõg n kõ pʋʋsga zĩig normalle sẽn na n paas yiib n soaba tũudum sẽn ta tõk ne arzɛk yelle bɩ maana al ibadatul maliya tũudum sẽn ta tõk ne arzɛk yelle a fãa sẽn na a taaba sẽn tʋg n yaa toog ne ãdem-biig n tʋ yɩɩd la zɩɩb n yɩɩd ne ninsaala yaa zaka bala sãna rãmbã sẽn kell la yaa nana wɛ yãk n sõng ned yaa fo n get fo sẽn na n sõnga alkad ning tɛk wɛ kõ la koabga yaa sõngre kõ kobisi yaa sõngre fo sẽn yãk n kõ fãa yaa sãra Wẽnnaam nengẽ fo leb n geta fo paangame la kõ la zaka pa woto ye zaka yaa Wẽnd meng n kẽ arzɛka pʋgẽ yaa n yãk limiti pa fo n so yãkd fõn date Wẽnd kẽebe Wẽnd meng n yãka pa fo n yãk f yam wɛ sã ne tɩ zak yaa yʋʋmda sãn gilg n segme fo me ges fo paanga n ges fo me sẽn na n yis t'a yɩ manegr yaa nina tõe n gada milliard pii mengã wã yaa ne million a yen wɛ la yẽ me na n yis n kõ zak la Wẽnnaam pa sak boto ye Wẽnnaam yeelame yaa yẽ Wẽnnaam meng n na n kẽ fo arzɛka pʋgẽ yaa n yetɩ fo paanga alkadra sã n ta woto Wẽnd yeelame tɩ f yãk woto pa bõosg ye yaa tɩlɛ Wẽnd pa bõosd ne t'a tʋm kɔa sã n tõdg rẽ a tɩ Wẽnd yetɩ bes tʋm la wa rẽnd kɩtame t'a yella yaa toogo zaka me yella pa yel bil dɛ nina Wẽnnaam bũmb t'a nuga faaga ne yãk n kõ a kõta sõma sõma la sã n yaa wale wa zaka wɛɛngẽ la a sed tɩ maag b yĩng kɛp pʋd t'a taga la wa maag yĩng woto tɩ yãmb goama yaa sẽn maag yĩng kɛp yãmb n gee tõnd opérateur économique bɛd bɛd bɛda b zaka kibare yãmb pa wʋmd wɛ la b yaool n sõngdame wɛ sãn da yãkdame sãn me pa yãkd ye d fãa miime la b yaool n sõngdame tɩ nebã ne daar mu-yon tõndame n pʋt neba la zoatba la b yãkd arzɛg bɛd-bɛd million kobs kobse n sõngd yɛla la zaka zĩigẽ wã kibar ka be be bala be wa ya yelle bõ Wẽnnaam maneg rãmb segd fo sã n na zĩ ne million piiga million piig zak pa yɩɩd baa fo ye fo sã n na zĩ ne million pisi yẽ ket n sãoom fo sã n wa zãad milliarde tɩ be tɩ fo kẽ be yãk million pisi la nu fo sẽn yãk million pisi la nu wã n deg sɩd yaa n yet fo kõ zaalem kõ woto kõ bala ha more kala bãng limang rãmb koe baa mam sẽn zĩ n tara ne yãmb goam woto wã basɛ tɩ m paam la m tõog n yãk tɩ yaool n pẽge m sã n paam la m wa tõog n yãke a yãmb me bãngdame sẽn sɩda modg modgem bala f tõe n gomda goam woto tɩ fo menga wata zĩig wɛ tɩ maag yĩng nan tɩ gom kãensã ratame tɩ b gũusa mora ye maan waazo be waaz woto zugu n be zaka rakab ning bãngdb zaka alkiyom daare Wẽnnaam na n sɩgb la n piisba ne bugum fɛɛr dãmba rakãag ninga sẽn wat n sigra yẽ mu-yolgã watame la rakãag pa yãkd zake t'a kell n yeelame bɩ taa tɩ more n bõog tɩ y baas waazo wã tɩ mam tɛk la ka la a zĩndi neda soaka tɩ fo sẽn yãs n wata woto wã a pa yãkd zake la mam ned meng menga a yẽ manegd zaka m sã n deem n gom yã ka mu-yolgã sẽn na watame n togd n pa le wa ye fo yetɩ rẽnd pa dĩin kɔa zaka yella yaa toodɛ ne kɩta a yãkra sã yaa nabiyaam sãn wakatẽ wã nabiyaam yeelame tɩ sahabsã sã n kẽng na n tɩ ree zaka tɩ yaa wala rũmsa ra a tʋg n baood rũm nins n tʋlg n nob n tʋlg n be yĩnsẽ wã ra a tʋg n yãk be kẽng n lab lab wã ad yãmb sã n get tɩ ned gʋʋla a niimã piisi tɩ maneg n nob tɩ yãmb kẽng n tʋg n tõdg yãmb yãk tẽng n sogre yaa nag nobr sã na yãmb na n tũus n yiisi la pe nobr sã na yãmb na n tũus n yiisi hakika pa gũus na n kãaba taa be la ye wa sãn da ta bala yaa b sok n ges fo rũmsã sõor yaa wãna fo togse pa fo na yãk wɛ ayɛ lislaambã n so tɩ sahabsã yeele fo rũmsã sõor yaa woto wa zak n be be sõor yaa woto pa fo na yãk dɛ sahabsã n kell bɔ b yiis yã wã tɩ b balg yẽ yiis yã wã tɩ fo yã sẽn tar gesg tɩ b tara bala boto bala wa yiisã fãa woto n tigim tɩ fo n so fãa zaka la woto aya tɩ b tar loor fo yã sẽn tar gesg woto fo sã n pa gũusi fo sobgdame fo sã n pa ned n mi wẽnd sõma la fo kõsɩda ay arzɛka yẽ na looge la fo me na loog laasre yaa rẽ get la b kab sãnda pa tõe n yãk zaka ye a sã n mam sẽn tags zaka yãk daar n kẽ yʋng-kãngã sã n pa rek gõeemã tɩɩm. Pa tɩ n gũude a sã n mamsa yĩngã meng wɩngdem yẽ sã zĩnd n ges arzɛka a milliard yɩ million 50, milliard 4, million 90, million 90, sã n wa ta milliard 90 do neb sãn da me la n tar arzɛk n tõe n ta milliard 90 la yẽ la sẽn be la pa be la milliard 90 soab zakẽ wãna million 15 milliard ye fãa. Fo sã n yãk yã wã n pa gũusi fo lebad n kẽesame ne kẽe tɩ ma biiga wa yãk zaka rapa yãkr kɔa tɩ wẽmba maana waazu tɩ waazu wa kẽ t'a wa yik woto bala yeta na n yãkame t'a sɩd yãka n degla million 90 bala n degla vẽeneg fas woto tɩ yaa zaka n degla woto n gãan n yik beoogã vẽega la a baoola bikasẽngã t'a bikasẽngã wa yɩ kaset yẽ sẽn dat n kõ lislaam bala woto tɩ zaka bikasẽngã yeta wã fãa la yãmb na n dɩk n kõ papa t'a zĩig getame ba yetɩ bõ tɩ m na n dɩkame yaa après d na wa n yese t'a leb n kãaga n dɩk n kẽesa roogẽ après wa kell n saa woto. Nina yãkda zaka meng n bool ne t'a wa ree ned yel mam ned yãk zak n bool ye tɩ yẽ wa reege tɩ zagla sã n maan bɩ pɩ zak tɩ m yãka f pʋɩɩre tɩ yẽ yetɩ alhamdulillah yẽ me sẽn da zĩ wã kelmã sɩlla wʋma yẽ yẽ sẽn paam kɩba kãngã wã tɩ yẽ reng n maan naafɩɩla t'a rɩ n pʋʋs wẽnd bark rãnda me d bũmb namba t'a fo lugẽ yẽ yik n tog n dala ye tɩ yẽ wẽneg n pengã ligde la kãara yeele tɩ mam pengame yaa a wẽneg n na n maneg la m na wa n kõ après a kell n pa kõ a ye ge ya fo n so la n pengde wã fãa ya yiisga menga woto wɩngda yĩnga zabda yĩng kɔa fo tɩ n deene ligd leb penge est ce que fo sã n na n peng mam ligd yaa maam n yar tɩ fo peng bɩ fo wẽneg n neega ligd n yaa mam wẽnega yet fo pengame n dɩ reeg n tog n kõ a zagla fo kell n deeg n dɩ la f bas maan tɩ mam kell n pengame fo ne ãn n gom ngala tɩ penge fãa yaa bõe pa tõe n yiis ye megdã man get n Burkina Faso ka ra kã bɛd pa tõe n yãk zak ye pa b yeel ye limãn ka be limãn ning sẽn na yãka wa ka be limãn sã n ka be n na n yãk bala la d bɩ fo sã n dɩ beoog n vẽ fãa milliard nina mengã baa rat bɩ beoog n vẽ fãa million 90 a yõorã sẽn keta a pa tõe n dɩ arzɛka sa la a ki ye la a pa na n yãka la a ki ma yẽ limãn ka ye sãn da arzɛgs me yaa haram wẽga nebã zũndgi kẽ rɩbaaga bãnka rɩbaaga tɩ b rɛɛga sãn da yaa bi-beelem arzɛka b wʋka n zãm mosã a wẽnd pa zaka tɩ b yãk a zak be dɛ ayɛ ya wẽnd goamã ne ra y vẽenega la fo tɩ n belga f meng koa la wẽnnaam goamã pa ziri wɛ wẽnd sã n gom ya boto arzɛk sã n wa zam n pa tõe n yãk zaka wẽmba ra n maan sik ye a yaa la yib yembre arzɛka soab meng pa tar limaang ye wa imma arzɛka meng yaa rẽgdo tɩ wẽnnaam yãk segl sõng la bark arzɛka zug pa tõe n yãk zake a tɩɩm yaa yʋʋr n kõ neba tus-tusri million 90 tɩ b tog n kõ zoatb la yel-yaals woto est ce que wẽnd maan fo segl sõngã zemsa boto wẽnd maan fo ne ninga zem a saar n kõt ne tõanda nina wa tog bõmb yon tõanda yɩ tɩ tele rãmbã fãa tar goama zoe wẽnnaam wɛ ned n na wẽ milliard dãmb n wa kõ tõanda yib tɛk tɩ nebã tʋba pa tar laafɩ milliard dãmb wã yãs ne million tõanda yi tɩ ned me pa tɩ n gũusã zakẽ fo n dak tele fãa yaa gom kãng t'a yãs woto bal ne a vɛsd rãmbã tɩ bɩ a yãs ne a baasmã tɩ yaa tõnd me wa n gesame tɩ ma biisã sẽn kid koma ne wẽnde fo ya munafika yã wã pa sek tar goam woto ye f yaa dĩinã munafika ned kõ milliard dãmb ka tɛka wã yaa million tõnd yɩ tɩ yaa gom toog n basa tɩ ye la fo pa modga fo modga zĩ ya ye ba yaa zaka tɛka la fo yãk n tɩ kõ zaka tɛka f sã n yiisi nebã yita fara pʋgẽ a wẽmba la wẽnna sõngdo yaa d sẽn yeele tõnd me gomdame n togd wẽnd sẽn yeele wẽnd sẽn yeele me dɩkd n taasem la wẽnna sõngd fãa bala yel ning sãmba fo me taabe n yã fo sẽn tõog yaa fo me yaa gom bal bas woto la wẽnna sõng ne limãng ninga n na n tʋʋd fãa tɩ d yãke rẽnd arzɛka zaka arzɛk ninga tũudum sẽn yaa wa arzɛk tũudum n tʋg n yaa toog ne ãdem-biig n tʋg n yɩɩd fãa gil kɛpɩ ad yaa zaka ya rẽn kɩt mosã tɩ wẽnnaam gʋlg n yeella a le gomka wa aatawu zakat yãmb n ges yaa rakãb sãn da n be yaa gʋls ne pii mak pa namsda wa yʋʋm fãa gʋlsda ne pii maka ne pisi la a kõb arzãn tɩ paoogrã million la a yaool n pa tõe n zãk zake ges yell lɛb la yẽ mengã tara kʋraas tɩ n gʋls nebã bala a zaka sã na n yãke na n yẽga yẽ sẽn gʋls nebã maka kɩta pa tɩ n yãk zaka ye la ãmma dĩinã tʋʋm sẽn kelle a yaa limor no-loeere ay mashallah ay hegimda ayo bebe la gʋls neba la zaka gomda sã wa gome tɩ b maaga bĩng tɩ b maan la bõe taaba donc wẽnnaam samde fo sã n kell fo nengẽ bala d kɩoom daare fo na n tɩ yaoodame a yaoodame be pa arzɛk n na n yao yel-sõmd n na n yao yel-sõmdã me pa tõe n dɩk n tʋg n yao fo n tara soab bɛrga tɩ fo ta laasd meng n na zãad yẽ n pa mi est ce que fo na n tɩlg ne yã wã tɩ b yet tɩ fo waa ne yɛla tɩ yɛl n na n be fo zug tɩ la yaa tɩ b gom tɩ f yaool-lo na n zemsame pa na n zems kɔa bel wẽnnaam maan d fãa segl sõngo tɩ wẽnnaam bet neb nins sẽn tɩ b sifla manaasa woto b kõ sɩda la b tʋm-tʋʋm sõme la b yãnes ne pʋʋsga tɩrga la b leb n yãk zaka n kõ neb nins sẽn sõm tɩ b kõ. Yɛla naasã n tigma soab zugu pa tɩ li-laoongã zeng raada a nuwã sẽn kell lʋyame la wilgame tɩ zeng raada yib ning sẽn goma ãdem-biisã n tõog n dʋʋm ne yã wã n tabd ne yã wã n kell lebga faaga fo sã n tõog n tabd ne yɛla yiiba ned sã n tõog n poor sõma sõma n tõog n yãkd zak sõma sõma bɩ ra sok n ges a lota noore bala pʋʋsga yel-yɩda no-loeera a sẽn tõe n pʋʋsd woto wa no-loeera sika ba na n loeem he-gĩndame yẽ yaa ãdem-biis wã ra fãa vugri a n tõe n pʋʋsd woto n pa maan kãn wã me he-gĩndame ya yolod ne bala rẽnd ne kɩ tɩ Wẽnnaam yãk yɛla yiibã n gome fo sã n tõog n nidg pãnka a yen kella fãa tũn kẽem bala tɩ Wẽnnaam yeel mosã lahum bee ne bãmba rãmba ajruhum ay thawabuhum yel-sõmde keoore n be neba inda rabbihim b soaba Wẽnnaam nengẽ rabbihim Wẽnnaam bɩ maana adafa Wẽnnaam rɩk b lame n fãoog n tɩ kõ yã Wẽnd menga rabbuhum inda rabbihim b soaba nengẽ Wẽnnaam tɩ yeelame tɩ inda Allah Wẽnnaam nengẽ b soaba yaa waoogr la woto kɔa wẽnd tɩ Wẽnnaam yeem tɩ b soab la Wẽnde waoogr la woto tɩ Wẽnnaam waooba tɩ b na n paama keoore inda rabbihim b soaba nengẽ wala khawfun Wẽnnaam yeel mosã rabeem ka be ne bãmba rãmba alkiyom daare b leb n wa yit dũni me rabeem ka be neb ye bala b nidga pãnga b tʋma tʋʋm sõmse wala hum bãmb me leb n pa yɩ yahzanuna sũ-sãamã pa na n yõk b me ye sũ-sãamã pa na n paamba ne bũmb ning n põsb sẽn yaa dũni maam n basd b poorẽ sẽn yaa b arzegse la b kom la b pagba b pa na n sãam b sũure Wẽnnaam gub lame n yi dũni sũ-sãamse la leb n yi laasr me rabeem rel aya kãensã aya dãmb n kõt vẽenem tɩ yaa na kẽnd kãngã la ãdem-biig rɩkda tɩ Wẽnnaam malga yɛl dũni ka la Wẽnnaam leb n tʋg n malga yɛl alkiyom daare ne Wẽnnaam sõngd fãa gilli rẽnd aya kãensã saame tɩ d na n ye kẽng ne aya ning sẽn pʋgda naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنذرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيوة بسم الله الرحمن الرحيم. للكا كما لبي ساغلي لا صبنا لبا ساغلي أي منيه يا مؤمن دمبا أسان بني وين زيغا لا جيد غدني يلو يل فانجل كابي ونا با وين كين كابوين وين يلي يا أيها الذين آمنوا يا يم نبني سن قوم سيدني وين دي لغة رمي تمسيوا جملة ندائية يا جملة ندائية بولو غومبيسي يا بولو غومبيسي تي وين نام ساوا مونم بول نيبوتو بول مؤمن دم موتو أن يورا يبوي أبلا وفائدته تنبيه المخاطب تي وين نام ساوا ويلا زمان بولو تو وين نام رابا بوين يا هنا يلين نيكي أبون غوم نينيغوا نينيغوا داتون غوم ني سوبا يا هنا دات نيكا ta aba sogl gil fãa gil kepi la bãng tɩ Wẽnnaam gomda ne a gom yaa important da tari kẽn kẽes tʋʋm pʋgã bõe rel Wẽnnaam yeelame ya ayuha alladina amanu ya yãmb neb nins n kobsd ne Wẽnnaam ittaqullah zoe Wẽnnaam Wẽnnaam zoɛɛga yẽ la yãmb zoe sã n Wẽnnaam sẽn gɩdga la y tʋm ne Wẽnnaam sẽn sagla tɩ gõe zoɛɛ maana ya fo sẽn na n maan gɩrre foo ne Wẽnnaam n nanga sʋka rẽ gɩdb soka Abu Huraira radiallahu anhu ma maana taqwa soka Abu Huraira Nabi sallam sahaba ti wen zay mana ya boy ta sok ni lingo sokawa fo zoe ndika sore nto ta gon ti sore zugu gon be be ne de ti naam ta yela ko sandik sore nto ta ti mi ti fo sore zugu gon hon bare ti fo patin man wana o ba den chenge man da wana la yete yele yibemre imma ti inda de bon tem sore wa imma ti ga na na ora ngana gwaga ne la konsa na ora la yete wen zay mana yoto fo sẽn tar yam ning n tõe n kẽnd n gĩnd soaya n pa pʋgd noog wɛ. Yam kãng na wẽnda tɩ fo modg n dɩk yam kãng n girinda kẽ bugmã d kɩyom daare. Wẽn zoe maan la woto, wẽnna kɩ tɩ wẽn zoatba wẽn zoe me yaa Wẽnnaam sagle, wasiyatullah lil awwalina wal akhirin, yaa Wẽnnaam sagle, Wẽnd sẽn sagl rẽnem dãmba n ket n sagn yaoolem dãmba. Ila Wẽnnaam yetɩ: walaqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyakum an ittaqullah. Sɩlla hakɩka bãmb Wẽnnaam saglame neb ninsi Wẽnd sẽn kõb rãmb gafa n deng yãmb taoore, ya yahud dãmb la nasaar dãmba, Wẽnnaam saglb lame, la yãmb me Wẽnd sagenda yãmba tɩ y zoe Wẽnnaam. Rẽnd wẽn zoa ya Wẽnnaam sagle a sẽn sagl rẽenem dãmba wa sẽn ket n sagn yaoolem dãmba. Wẽnnaam yeelame tɩ d zoe Wẽnnaam tɩ d sã n yaa sɩd kõdba ne bõe la Wẽnd sẽn yet tɩ d zoe Wẽnd la d basa wazaru ay watruku, zoe Wẽnde la y base maa bũmb ninga bakiya sẽn kelle, bũmb ning n kelle min riba n yɩ ribaaga ligdi, bũmb ning n kell yɩ ribaaga ligdã maana. Yãmb sẽn data rɩba arzɛk tɩ be ned nengẽ, yãmb wat n da gom tɩ loogã, yãmb kõo ned ligd t'a reeg n tʋme, yãmb penga ned ligdi ka segd n wa yao tɩ yãmb da zems taab t'a sã wã na n yao, a na n paasa samda zug n yao, yẽ la n da tɩ yaa ribaaga. Bõ tɩ fo paam vẽenem mosã a yaa rãmbã vẽenem tɩ yaa haram la mikame fo na n pa paam n dee. Wẽnnaam tɩ kell n zoe Wẽnd la reere ye, wala kell n zoe Wẽnde la reb n dee ribaaga ligdi, yãmb sẽn paam vẽenem t'a yaa haram loogr poorẽ. Yela bɩ maana wazaru la y base ma baqiya, yãmb arzɛk n da kell n be neb nengẽ min riba, ya riba ligdi la ye neg ye, zoe Wẽnd la kell n basa woto. Rẽ kɩt mosã tɩ aya ning n loog poorẽ wã tara tõk n ne wã. Bãngdbã yeelame aya ning n loog poorẽ wã yeelame: faman jaahu maw'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf. Ned ning waaz sẽn wa soab nengẽ t'a kell n bas ribaaga rɩb la ribaaga tʋʋma t'a sẽn tʋm tɩ looga, Wẽnnaam yaafẽ la yẽ yaa bõe, yaa sẽn looge maa salaf n loola rẽ la ãmba rɩba arzɛk fo sẽn nan pa ree tɩ kẽ fo nugẽ la paam n da bee ned nengẽ, yẽnda pa sẽn loogdɛ, yẽ pa kẽer Wẽnd yaafã pʋgẽ ye, yẽ rɩkda aya kãngã mosã bɩ maana sẽn kɛlla soab n pa reega kell n da ye reere yẽ la wazaru ma baqiya min arriba, basɩ bũmb ning sẽn kelle n be nebã nengẽ sẽn yaa rɩba arzɛka ya yãmb ligdi, in kuntum tɩ yãmb sã n yɩ muminin, ya mumin dãmba, tɩ y sã n yɩ ya mumin dãmba. Rẽnd gom kãngã yɛla tã la Wẽnnaam sẽn dɩk n kenge n tig yel-kãngã tɩ d zoe Wẽnd la d bas rɩbaaga pipi a boolame yaa yãmb neb nins sẽn kõb sɩd ne Wẽnde yaa boolle tɩ gom kãngã yaa gom sẽn na n keng tõndo. Yiib n soaba ittaqullaha, zoe Wẽnnaam la yaa kengrã yiib n soaba. Tãab soaba in kuntum muminin, yãmb sẽn tɩ ya mumin dãmb hakɩɩka bɩ maan wãna bɩ bas rɩbaaga gomda la woto. Yãmb neb nins sẽn kõb sɩd ne Wẽnde, zoe Wẽnde tɩ y sã n sɩd yaa mumin dãmb hakɩɩka n tẽed yolsgo bɩ base rɩba arzɛk n ket n be neb nengẽ yaa yãmb arzɛk tɩ y na n pa reege. Tɩ b yeel mosã aya kãngã mosã goma nabiya salam saabila Al Abbas meng ra yaa ned sẽn da tʋʋm rɩbaaga tʋʋma, yẽ sẽn da be Maka bãmb me ra pɩmda neb arzɛgse tɩ b sã n wa na n lebse bɩ b fãoo lebs kɩta mosã tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam wa na n pak Maka mak paka daare. Nabiyaam paka mak n kell n yãls n yeel neba ala yeel neba bãngẽ yaa inna kulla riban min riba aljahiliyati mawdu'un tahta qadami, bãngẽ tɩ rɩbaa woo rɩbaaga zɩɩlem wãnkate yãmb sẽn da reegd yãmb ne taab sʋka maama nabiyaam yẽesa lame mam luba fãa ned wo ned arzɛk n da be ne nengẽ yaa rɩbaaga rũndã tɩ ka n lʋ yãmb pa le yaoode lebga arzɛk zugu la reeda rɩbaaga basam. Nabiyam yaool n yeel mosã wa awalu riban ada'uhu ribana riba al Abbas, la bãnga tɩ pipi rɩbaa mam sẽn na n tus n lubi pa na n dee yaa tõnd rɩbaaga. Nabiyaam salame tõndo la lagd ne nabiyaam meng pa rɩ rɩbaaga ye, la yaa nabiyaam sã n bila Abbas yaa yẽ rɩbaa arzɛk n be nebã nengẽ t'a yeele pipi rɩbaa mam meng sẽn na n tus n lubi ka yɩ waazo ne yãmb fãa n na n sɩnga ne m menga mam baaba bila Abbas yaa Abdulmutalib biiga rɩbaaga a lʋ yam a arzɛk n da be ned wo ne neng fãa yaa sam tɩ yaa rɩbaag n da segd n dogle mam nabiya mam luba fãa ned wo ne dara Abbas arzɛk fãa ligd zugã la a wat n lebse rɩbaag ligda paasga Wẽnnaam nabiya salam luba ye ned Wẽnnaam nabiya luba lam tɩ a sɩdame yẽm yeele gomda maana mosã ya aya ra sẽn na n wa tɩ vẽenemã wa tɩ mikame fo ra paam n pemsa neba tɩ b tara fo arzɛk n yaa sama tɩ b segd n wa paas n yao la Wẽnnaam be tɩ fo sẽn paam vẽenemã poorẽ la leb n dee arzɛk kãng ye arzɛk kãng lʋya woto ila wazaru ma baqiya min arriba in kuntum mu'minin, tɩ sã n ya mumin dãmba. Fa in lam taf'alu, Wẽnnaam tɩ yãmb sã n pa sak n maan boto ay fa in lam tatruku, yãmb sã n kell n pa base. Rɩbaaga rɩɩbo yaa y bãng tɩ d sã yetɩ rɩbaa rɩɩbo pa sẽn dɩ n ning noor wã bal ye yaa d n da gom tɩ loog wã fo reegame n da fũu yelge fo rɩ rɩbaaga fo reegame n da naoorde fo rɩ rɩbaaga fo reegame n wa fuug n kõs zak rãmba boto fo reeg n me zaka y rɩbaaga fo reeg n da mobili rɩbaaga n gom rɩɩba bãngdbã yeelame yaa n gom rɩɩba goam wakat fãa wã yaa mikame tɩ yẽn tool n yaa wɩsg n yɩɩda sãn pa ne sã n gom rɩɩba maana n deeg n da fuugu n deeg n me zaka n deeg n da wed zoamdga n deeg n da mobil fo n deeg n maan dũni yell fãa a kẽeda yag kʋl rɩɩbã pʋgẽ rẽnd Wẽnnaam yeela mosã fa in lam taf'alu ay fa in lam tatruku akla riba aw taamula birriba yãmb sã n pa bas rɩbaaga rɩɩbo la y pa tek n bas rɩbaaga tʋm n tar wẽnd sẽn kõ vẽenem loogr poore fa'zanu fa'zanu wã hada qira'atul jamhur قراءات قرآن كرنا كبرى وسرا فا كرنا فأذنوا أي بمعنى فأيقنوا فأذنوا أي بيبان واقع يام سان تروتي بانا بحري باغري بهم بان لور بور بيبان واقع موها بحرب تيازا ولا يم باب نام بامي من الله يوين نام نيني ورسوله لا تنتوما نيني إسان تروتي بان واقع تيوين نام نيتين توما زبر بالا يم بامي هي تيوين نيتين توما مي باتيك بيده مؤمن دم بفانا بلا mumin da malala ta ya anda ya wẽnnaam ne tɩ tʋʋma ned sã n zab ne wẽnde william tɩ ya wẽnd tɩ tʋʋma ned sã n zabd ne wẽnde ya wẽnd tɩ tʋʋma la sẽn zabd ne wã wẽnnaam sã yetɩ bãng tɩ bãmb dãmba yaa wẽnd ne tɩ tʋʋma la b na n zab ne wã william tɩ mumin dãmbã fãa kẽeda be bala mumin dãmbã fãa tʋʋma nabiya salam poorẽ ned sã wa zabd ne nabiyaam yaa ãn la sẽn zabd ne wã pa zabr pa niang zabr wɛ lebga lislaambã gil zabre rẽnd ned sẽn dɩt rɩbaaga bɩ a bãng t'a na n paama zabr sẽn yi wẽnd nengẽ la a tɩ tʋʋma la mumin dãmbã fãa wẽnnaam ned sãn tee taaba d fãa mi zabra résultat wa wẽnnaam ned fo sãn tee taaba ned fãa mi yella sẽn na n yaa soaba bala ne wẽnnaam yeela woto qiraa me leb n wa yeele ya qiraatu hamza fa azinu yẽ takdame fa azinu yã me ya qiraa bimana fa alamu fa ilamu tɩ sã n tõg tɩ pa na n bas rɩbaaga rɩbo fa azinu bɩ bãng wã bɩ bãng mosã tɩ yãmb communique la zabre ne wẽnd la tɩ n tʋʋma لكن محمد ابن عباس الآية كان قوي تي يقال لآكل الربا يوم القيامة خذ سلاحك للحرب تي الكيوم دار نيل ربا ريتا ريغو سو زبر سووا الكيوم دار نبا سنيك وناوا ني زبر سووا نكون ربا ريتا تي هيا ريغو زبر سووا تو ني وين نام سوكا لوندلاري كومبامبي او ني وين سوكا كومبامبي ميتي يا وهي يا يلا سامامو نين ربا يا وين دم وين yãmb ne baa tafsɩɩra wẽm yetɩ rɩbaagã sãn wẽnnaam yetɩ b na n yikame tɩ yaa wa neb sẽn na n yika b yaoogẽ wã tɩ yaa wa sɛtãan sẽn sɩ ne t'a lotẽ wã bãngdbã sã n yeelame tɩ gomda maana william tɩ b n dɩ rɩbaagã dũnika wã wẽnnaam kɩtame tɩ rɩbaagã nobsb pʋsa tɩ pʋsa lebg bɛd-bɛd-bɛda pa wala dũnika nebã pʋsa kɔa wala bala dũnika wã nebã pʋsa yaa kõbga yi nina yaa wẽnd n bʋda d pʋga pa rɩɩb meng n be woto yaa basem yamã bala nina tara basem yam pɔgɔ yi woto sãn yã sãm jara kan mik wa kɩr ka ye sã n soaka ya bõe n tar yãmba tɩ walla ya basem yam bala n be ne bãmba tɩ b nogdba tɩ b yamgã yẽ beem kɔa nina me pʋga a rɩtame la ya halal dɩɩbo sãn da me nengẽ yaa rɩbaaga rɩbaagã kɩ pɔgɔ yik n yãs woto bala n tɩ moto pɔgã meng maanda taataa pɔgã meng be taoor maan yẽ taataa rɩbaaga bãmb da mosã la be tɩ wẽnnaam sẽn nobg pʋgã ne rɩbaaga alkiyom daare a sã n yika yaoogã mosã pʋgã sẽn lebga zɩɩbã mosã pa tõe n kẽm ye lebga taataa t'a na n kẽngẽ n vik n loe t'a na n yik n maas tɩ pʋgã le tusa n lub kase yaa wa tãng sẽn dɩk n tʋk ned bala donc rɩbaa yaa wẽnga a pa manegd ãdem-biis dũni ka pa manegda laasre tɩ wẽnnaam yeel mosã yaa ned n dɩd rɩbaaga bɩ a bãng tɩ yaa zabr laas n communiquede yẽ ne wẽnnaam sʋka la nabiya salam sʋka tɩ wẽnnaam tɩ wa in tubtum la yãmb sã n tuubi ay rajatum yãmb sã n tuub n leb sɩ meng wẽnd nengẽ n bas rɩbaaga rɩɩbo tuubame ned n dat n tuub n bas rɩbaaga bala rɩbaa yaa kabira min kabairi zunub tuuba condition rãmb ka yaa naase maanu pepe al ikhlas ya fo menga maneg aniya fo rata dɩkra rɩbaaga rɩɩbo la f maana aniya rũndã tɩ yaa ka na n bas rɩbaaga tʋm n tar la a rɩɩba la f bas bãnka intérêt rãmba la a yel yaalsã fãa gil kɛpɩ tɩ yaa wẽnnaam yĩnga pa sẽn dat n tuub n bao ne pẽgbo pa sẽn na n tuub n bao yʋʋre pa sẽn na n tuub tɩ b yetɩ fo n tuubi la yaa fo ne wẽnd sʋka yembr la woto yiib n soaba al iqla ya fo menga sẽn na n pidg menga n bas zunub ning fo sẽn da bɩ a soab pʋgẽ wã yẽ la rɩbaaga n wa yaa zunub ning fãa zunub bedr kẽeda be wa yaa zunub bedr fãa a tuub modɛl la woto. Fo menga basda fo n be yel ning pʋgẽ wã la f maana aniya la fo menga na n ket n be yella pʋgẽ la fo maan tɩ n tuubem fo tuubem la fo ket n be yella pʋgẽ n ket n tar rɩbaag n be sore maan tɩ m na n kell n gũus bãmba n kell n kams n deeg gilli a la m kell wa tuub vuk yelle la n na n paas tãab soaba a nadam ya fo menga maan nims ne fo menga sẽn da tʋm tɩ looga yaa wẽngã pʋa la wẽn kɩɩsã la rɩbaagã rɩba maan nims ne rẽnda sẽn na n leb n tʋg n paas yɛsa fo menga al azm fo na n loya fo sũur wã wã fo pa na n leb rɩbaagã rɩɩb zug ye fo na n loya sũur wã wã fo pa na n leb be sẽn na n paase ya wãna nuun soaba ya fo n na n modg tɩ tuub mik mosã tɩ yõorã na n pa wa kokolo no ye ãdem-bi yõor sã n paam wa be kokolo no wã sa Wẽnnaam pa ra lɛɛda tuubu ye tuubu la a noor pag ne soaba rel rɩbaaga ne ninga Wẽnd sẽn wa n bota paam vẽenem t'a rat n tuubi condition nam sẽn be ne la woto tɩ Wẽnnaam yetɩ wa in tubtum la yãmb sã n tuub lebs meng Wẽnne y meng Wẽnnaam nengẽ falakum bene yãmb mosã ru'usu amwalikum yãmb arzeg zuga ru'us yãmb ras bimana al asl falakum ru'us amwalikum ay falakum usulu amwalikum yãmb sã n tuubi arzɛka zuga arzɛg zuga Wẽnde lame tɩ yã yãmb so y tõe n deega yẽnd tɩ yel-bud ka be la ãmb maa rɩbaaga n na n dogla soaba ra rogl yẽ yaa haram Wẽnnaam yeela wotone la tazlimuna wakat kãng mosã yãmb sã n dee arzɛg zuga la y bas mosã rɩbaagã n pa reege wakat kãngã mosã yãmb pa wẽg ned wa yãmb pa wẽg ye yãmb pa wẽga maana ya bõe bala yãmb sã n da reeg n la samda intérêt wã n paas yãmb wẽga arzɛka soaba la yãmb sẽn pa reeg samda intérêt wã wakat kãngã yãmb deega ligd zugu la kell yetɩ a tõnd da zema taab tɩ fo na n paasame n ya wa mam tuubame mam yarame tɩ f kẽng wakat kãngã la tazlimuna yãmb pa wẽg ned ye wẽgd ka bɩ a pʋgẽ yãmb sẽn wẽge wala tuzlamuna ned me pa wẽg yãmba ned pa wẽg yãmba yãmb pa wẽg neda ned pa wẽg yãmba ned ning n tar yãmb arzɛg zuga yẽ me pa tõe n kell yelba tɩ arzɛg zuga woto bala yẽ lebga yẽ so fo n paam vẽenemã yaa arzɛg zuga yaa maam n som kell n naaga ne rɩbaagã n tar la ned ning n tara fo ligdã pa segd n kẽ arzɛg zuga pʋgẽ yãk ba wa kira nu ye a segdame n lebsa lebsg sẽn pidi wakat kãngã bãmb pa wẽg yãmba yãmb me pa wẽg bãmba rẽnd Wẽnnaam sagla woto aya kãngã saabe aya ning n na n pʋgda Wẽnnaam yeelame yẽ yaa fo sẽn peng ned ligdi bala rɩbaaga a sẽn tʋʋr n kẽed sama pemsga n yɩɩd kɔa a sẽn tʋʋr n kẽed pemsga yɛla n yɩɩda tɩ Wẽnnaam yeele yaa fo sẽn na n peng ned arzɛka t'a yãk dele n kõ fo t'a na wa ya wa woto tɩ Wẽnnaam bʋd dele wa wata t'a pa tar tõog n na ya wa ye a yella ket yaa kẽgemde t'a wata n yeel fo mabiiga m da rɩka alkaoor ne yãmb tɩ m na ya wa ligda woto la wakata taame la sã n sɩda bũmb kam nug ye sã n tõe n manem la sugri n gu wakata to dĩinã pʋgã buud yaa wãna ned sã n dee fo ligd n penge tɩ yãmb zem taab n kõ wakata wa yao tɩ wakata wata mosã t'a pa paam n na n yao ye sẽn gom ka wã mosã pa le ya rɩbaag ya wa rɩbaagã goamã sãama rɩbaagã yella ya wa a saa woto yã wã yaa gom toore pa samd sẽn penge n na n dogl n dee samd sẽn peng Wẽnnaam yĩng pengre yãmb paam vẽenem loogr poorẽ tɩ peng n dogl yaa haram yaa rɩbaaga tɩ yãmb yãk yãmb n peng Wẽnnaam yĩng pengre t'a na wa lebga a soaba na wa lebsã a sẽn dee yãmb nengẽ wã gilli la a pa na n paas bũmb ye tɩ wakata ta t'a pa tara n na n yao yaa yella yaa kɛgemde t'a wa yãmb nengẽ wa yel yãmba a zagla mam da penga yãmb ligdi tɩ m na wa ya wa kiuugã baasgo la kiuugã kiib la sã sɩda yaa la haale maa mam data tẽeb ninga nan pa pid ye dĩinã pʋgã bʋʋd yaa wãna bãngdbã yeelame fo yaoolgã soab n kõ wakat ning Wẽnd sẽn na n yaoolsa yaa tɩlɛ pa sũur koe fo sã n yõka n page wã pʋgẽ fo wẽga lame fo sã n maana yelle n toa maas paoogã wã pʋgẽ fo wẽga lame fo sã n yʋʋd n tara tʋɩ la f kãsda burkindi fo wẽga lame yaa tɩlɛ mabiirã meng n demandd boto li-laongã mabiir meng n gãnega ye t'a sãaba sã n sɩd pa tar n t'a sɩd bee keelem pʋgẽ n pa tar n na n yao fo kolla n gũ Wẽnd sẽn na wa yaoolsã yaa tɩlɛ donc yõk n paas ka be be yaa fo sẽn da yetɩ fo na n yao woto bala sã n pa yao bala f na n gãanda mako dĩinã pʋgã la bala pa yʋls taab sabab la woto pa mabiir manegr la woto mabiirã la ned peng fo ligd n pa tar n na yao fo sɩd min tɩ pa tar ye pa wala neb nins sẽn yʋʋg ned samd n maanem nug-tʋʋmdã kɔa neb n be tɩ bãmb menga woto wa b pa regd sam meng n tar sabab n deed ye yaa n fo tara ligd bala t'a get fo ligdã ligd zaale t'a wa bela fo la tɩ bo zĩig zĩig laane t'a tʋʋmda rẽ yẽ mengã tʋʋmda rẽ maa tarame n tõe n yao la nebã fãa bãnga lamba t'a yaa samd dɩta a sãn dee fo ligd bala a pa na n yao ye yẽ soaba tall la n kẽng zãneg tɩ b yõka n page bala ned sã n wa tʋm wẽng n yaa vẽelga t'a na kẽnd la rẽ bãngdbã yeelame tɩ b ra yaaf n basa ye ned sã n dɩk wẽng n maana zogdo wẽng n maana na kẽndre. Bãngdbã yeelame t'a wẽngã sã n ta foo daare, Wẽnnaam ne a sẽn nong yaaf n basa tɩ sã n neda meng tã kẽnd la bɩ b ra yaaf n bas ye, b sɩbga na yɩ la a kãnde. Bala nebã yaafd n basd raar fãa wã kell n kẽngda ne a taoore, a wẽngã na n zaagame, a pa na n tol n tuub wɛ. La nebã sã n sɩbga mosã, sɩbgrã yaa sẽn na yɩla yɩ sõng ne menga t'a tuub n bas nebã wẽgbo, la yẽ menga kell n tɩlg t'a dĩin manega. La sã n ned n pa tare, Wẽnnaam dĩin yeelame tɩ b maan wãna ne la ayra sẽn na n kõ vẽenemã. Tɩ Wẽnnaam yeele wa in kaana sam soaba sã n yɩ ned ning n deega samda sã n yɩ zu usratin, yaa keelem soaba, ned ning n deega ligdã sã n yɩ yaa keelem soaba, bɩ maana samda yaoobã wãnkata taame t'a be keelem pʋgẽ, pa tara n na n yao ye. Wẽnnaam fa naziratun, ay, Wẽnnaam sagendame ned ning n yaa samda soaba, fa naziratun, t'a yaoolga, nazira kolgo, a kolla ila maisaratin n tog wakat ning Wẽnd sẽn na n yɔlsa min al-yusr wa fi wa qira'atun wa fa naziratun ila maisura bi dammi sin, fãa sakdame fa naziratun ila maisura aw ila maisara, tɩ sã n mikame tɩ wakat yaooba wakat taam la a pa tar tõog n na n yao, bɩ fo koalla ila maisara n kẽng wakat ninga Wẽnnaam sẽn na n yʋlsa t'a yao. Donc yã wã bãngdbã sã n tɩ ka kãngã yeele neda sã n pa tar n na yao t'a be keelem pʋga, fo kõ a soroe la f yaoolga lebga tɩlɛ. Ne hadis n wa tɩ Abu Sa'id al-Khudri sẽn yeele tɩ ra n wa nabi usiba rajulun fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama fi thimarin ibta'aha, tɩ ra wa n pems neb tɩ biisi ya wa tãmaro la a kẽng n tog n da la ligd fẽena ka be na n yao ye, yaa fo n na n tog n dɩk teed n wa koose n yãk f yõod la a yaood n tog n leba bõe sam ligda b rãmba. Tɩ ra wa re tãmaro wa woto mosã tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ halkr kẽ, tɩ sã n ne tɩ halkrã maana yẽ reega teeda, yẽ sẽn deeg n sa la tɩ biisã prix wa sẽn loe, prix wa loeeyame, tɩ yẽ meng sã n na n koos ne prix ning n be wa ne yẽ sẽn deeg ligd zugã meng pa sekd yaoobe ne kẽn deega teed ne fo n na n koos, tɩ Wẽnnaam bʋ mosã t'a reera poorẽ mosã tɩ bũmba prix wa sãam, prix ning n be wa a sã n koos bũmba meng n pa yãk wa kɩ-beelle, fo ligd zugã meng pa sekd yaoobe, tɩ tõe tɩ yaa woto bud n paam neda kɔa. Maa yaa wala yẽ me reegame tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ halkr wa paam bũmba, tɩ sãma rãmb mosã wa gubga n dat b sãma tɩ b tall wa nabiyaamã nengẽ alayhi salatu wasalam. Nabiyaam yeel sahaba tasaddaqu alayhi, n maan ne sãra n sõng mabiiga t'a tõog n yao, fa tasaddaqu alayhi, tɩ sahab sã naag taab n sõnga, la hadisa yeelame sahab sã naaga taab n sõnga wala yakfi dhalika liwafai daynihi, la nebã sõngrã sẽn naag taab kell n pa sek samda yaoob ye, samda yɩɩda yẽ sẽn paama. Tɩ nabiyaam bool sãma rãmbe tɩ haya khudu ma wajadtum, reeg yãmb sẽn paam tɛka la ãmba yãmb sãn dee yãmb sẽn paamã tɛk tɩ sẽn bɩ a nugẽ wã sa yãmb na pa paama soaba basẽ rẽ n gu wakat ning Wẽnd sẽn na n yʋlsa, yãmb pa segd n gom yẽ goam ye, ra leb n gome ne goam ye, basẽ rẽ n la lo. Rẽnd kɩtame tɩ bãngdbã tik wã n yeele dĩinã pʋga ned sã n peng fo ligdi tɩ yaoobã wakat ta tɩ Wẽnnaam bʋta yɛla pa yʋls n tõe n yao, dĩinã la n poe koalla kõ a wakati Wẽnd me sẽn na n yɔlsa t'a wa yao samda. Tɩ Wẽnnaam yeele wa anta saddaqu, gom kãng saam wa anta saddaqu, la bãnga tɩ ad yãmb sẽn na n kell n maan sãra, sãra wã maana la bõe mosã yãmb na n kell t'a bas tasaddaqu wa zĩ-kãngã mosã yãmb kõ neda sor n yaoolga n gũ Wẽnd sẽn na wa yɔlsã wakata, yẽ yeel sõm bed dĩinã pʋga tɩ na wa waa ne hadiirame sẽn gomrẽ, yẽ yeel sõm kãsenga wa nabiya salam yeele hadis mana pʋgẽ tɩ wãna ned ninga sẽn wa maan wãna n lub n ba man anzara mu'siran, hadis yeela woto man anzara mu'siran, ned ninga sẽn wa n yaoolga keelem soaba, ned sẽn peng fo ligdi tɩ yaoobã n ka ta t'a pa tare tɩ fo na n yaoolga n kõ wakat tã t'a wa yao, nabiya ned ning n maana woto aw wadaa anhu, maa t'a luba sãmb na n basa, maa t'a kẽ sãmdã pʋgẽ yãk alkarre t'a base, nabiyaam salam yeelame azallahu llahu fi zillihi yawma alqiyama, Wẽnnaam na n kẽesa la yẽ Wẽnnaam maasmã pʋg alkiyom daare, daa ning maasem sẽn ka be sãmb Wẽnd maasmã. Rẽnd fo mengã kõ a sota wa tɩ a gũ fo mengã yaoolga n kõ a tã ning Wẽnd sẽn na wa yaolsa wa, yẽ tɛka yel sõm bedr Wẽnnaam dĩinã pʋgã. La Wẽnnaam yeelame tɩ sõma sẽn yɩɩda wa an tasaddaqu, gomda meng maana wa an tatasaddaqu, karengã to me n be wa an tasaddaqu, soada zugume sɩd n be be ned gomda meng yẽgr la a rabĩndã pʋgẽ wa an tatasaddaqu, tɩ b rɩk taa ye wa maan tɩ lebg bõe kengre n dɩk yẽ mosã wa ning daala zugu. Wa an tasaddaqu, bi ma'na la yãmb na n kell maan sãra, sãra mosã yaa bõe? Yãmb na n kell n yaaf n bas neda tɩ yãmb yaaf n bas, yãmb muraada yaa bõe? Yãmb maanam tɩ yel-sõmd la yãmb data. Bala sãra maana yaa fo sẽn na yãk n kõ tẽed yel-sõmdã pʋgẽ. La fo yaa yãk n kõ bala n baood nonglem, yẽ pa sãnada, yẽ yaa hadiya. Fo ned n mi taaba t'a soaba yaa arzɛk soab maa yaa bũmb tɩ fo tɩ bao bũmb n kõa tɩ b sok fo n ges bõe la fo n kõa tɩ fo ratame fo ne a soaba nonglmã paa, yẽ yaa hadiya, yẽ yaa kũuni. La ãmba sãra fo menga kõome tɩ fo nia wã fo ra yam t'a Wẽnnaam dɩk yel-sõm kãseng n bĩng fo yĩng alkiyom daare. Ne la Wẽnnaam yetɩ wa an tasaddaqu, yãmb na n kell maan sãra, kell yeel neda tɩ samda yaa m yaaf n bas f lame. Wẽnnaam tɩ khayrun, rẽnda la sõma, lakum, ne yãmb n yɩɩda yaoolga t'a wa yaoa, yẽ me yel-sõmde la yãmb na n kell n bas gilla yel-sõmd n yɩɩd. In kuntum, tɩ yãmb sã n yɩ, ta'lamun, yãmb sã n da miilem. Rẽnd ta'lamuna zĩ-kãngã maana bãngdbã yeelame yã wã yaa gomd dat n piri tõnd ne bãngd baoobo. Bala Wẽnnaam yeela ka yaa bõe n tõe tɩ bo yaaf n bas neda, yaa fo na n tar fo na ya bãngda, fo menga mi yaaf n basa yel-sõmda alkarra. Rel ãdem-biiga bũmb pa sõngd ãdem-biig ne tʋʋm sõma tʋʋm leb n tʋg n ta bãngre. Rẽnd aya kãngã pirda tõnd ne bãngd baoob kɔa. Tõnd menga bao bãngd n bãng tʋʋm sõma rag noya sõngda tõnd ne tʋʋma. Wẽnnaam yetɩ yãmb na n yaaf n basa maan sãra neda, yẽla sõma ne yãmba tɩ yãmb sã n da yɩɩme n mii. Rel aya ra la woto. Rel tõnd sã n kẽ aya kãngã pʋgẽ mosã, pipi na lebg n waa ne gom tõnd sẽn da gome kareng sẽn da looge. Pipi tõnd da gomame wilg tɩ banka intérêt wa, bi maana fo na n tʋg n dɩk ligd n kõ bãnga da reeg n bĩnge ne poorẽ tɩ bãnga reeg ligdã n tʋmne tɩ fo sã na n deem b raood n kõ fo roog kãngã la re tɩ yẽ yaa rɩbaaga, yẽ yaa haram. Maa yaa fo meng n tʋg n gom n gãlge, fo ratame n wa rɩk ligdã n kõ bãnga da bĩnge la fo ratame tɩ b kõ fo 10%, kiu fãa 10%, maa 5%, 10% kãngã yaa rɩbaaga, yaa haram. Tõnd da goma ne tɩ yaa fẽelga, yẽ me yaa bãngdba no-kɛɛm meng ka be gom kãng zug na yaa harama ye, bãngdbã zemsa taab be la yõ taab mosã n be be. Tõnd da kõ yãmb vẽenem bãngdb sã n da yeelame la arzɛk kãens buud me intérêt wa sã n da yeelame tɩ bãmb neem tɩ b ra basa bãnkẽ wã ye, tɩ bala b sã n basa be a tõe n wa yɩ sababo tɩ b wẽneg n dɩka n na n wẽneg n tʋm tʋʋm yaa wẽn-kɩsg yɛla tɩ yaa wa yãmb lislaam arzɛgse la b rɩk n wẽneg n na n tʋm tʋʋm sẽn yaa diinã meng sẽn pa rat tɩ yãmb deege. La yãmb sã n deeg bɩ yãmb bãng tɩ pa arzɛka sẽn yaa hala ne yãmb tõem tõe n dɩk n baood yel-sõm bɛda pʋgẽ la arzɛk kãngã yaa yãmb na n dɩkame n kẽes wala zĩiga sẽn yaa nebã fãa nafa, wa soɛɛ malsg wɛɛngẽ, wa logto yia meebã wɛɛngẽ, wa ekɔd dãmb meeb wɛɛngẽ, maan sẽng sẽn pa rẽ tɩ yaa zĩ-kãensã la yãmb kẽesda kɔa pa tõe n dɩk n maan tɩ yaa wa arzɛk fo sẽn sog kẽes zakẽ n tar rɩɩbe. Bãngdbã sã n da yeele woto la bãngdb sã n da yeelame tɩ gom-kãngã menga tɩ yaa valenga, bãmb pa gom gom-kãngã gom meng ye. Wala Ibn Usaymin yẽ yeelame tɩ yẽ pʋd n pa sak gom-kãngã meng pa gom meng sẽn tar dalila, pa gom meng sẽn maneg yẽ tɩ yeelame gom-kãngã menga dalil pʋd n pa be gom-kãngã zugu tɩ bala bõe yĩnga. Bala Wẽnnaam yeelame tɩ wazaru ma baqiya min riba, tɩ yãmb zoe wẽnde la arzɛk ning yaa yãmb arzɛk n yaa rɩbaag n ket bɩ ra ree ye tɩ gom-kãngã yaa yãmb n tʋg n na n deega soab 10% wã yaa t'a kẽ gomdã pʋgẽ wɛ tɩ bala yẽede be yeelame tɩ bala b yeel tɩ arzɛk kãngã yãmb arzɛka. Usaymin yeelame tɩ yãmb pa yãmb arzɛk dɛ, bala rɩbaaga roglg ning sẽn dogla Wẽnd meng yeelame tɩ pa yãmb n so ye, bõe yẽ tɩ wã na n wa tik n gat tɩ yaa yãmb n so leb n paasdame yeelame tɩ bala fo sã n deegã ãdem-biigã valenga fo yɩl n dee yã wã n tõog n sɩd rɩka n kẽes wala b sẽn togsa fo mengã pa lebg n gõoga n naf ne a ãdem-biigã ãdem-biig dɛ zãn dee yã wã t'a yaa million piig tɩ fo re yã wã n kẽes zakd fo na n dɩk n sõnga logtɔ yi meebo fo zãmba gũusi fo wat n dɩka bala n yãk n da mu-yolg wã regle la fo yãk n yʋʋd n yãkd n kõt neb n baood yel-sõm la bõn-bõe fo yɩl n tõog n tɩlg f meng n da kẽ pʋgẽ n tʋm Wẽnnaamã sẽn gɩdga yaa toogo. Ibn Usaymin yetɩ gom-kãngã pa tar dalile yẽ nengẽ bal islam sãn tɩ bĩnga arzɛk bãngẽ wã intérêt rãmb nins n be wã yẽ yeelame t'a yeelame yaa haram. Fo sã n deega baa fo rɩka n tʋg n kẽese gũrlõ meebo, baa fo gũrlõ manegre, baa fo rɩka n tʋg n kẽes école meebo t'a yaa rɩbaaga yaa zũnus bedre fo me na n tʋka alkiyom daar. Yẽ yeela woto bala reegem n deeg reegem, yẽ yeelame tɩ n deeg reegem gom tɩ reeg n tʋg n me bõe la bõe moyã tɩ Wẽnd pa yeel dẽ, nabiyaam pa yeel dẽ, yaa nebã goam sãn deeg n sa fo sẽn tʋm ne a bũmb ning fãa yẽ pa sokre, yẽ yeelame tɩ fo reega rɩbaaga b rẽnd gom-kãngã la yẽ yãnes yã b la yẽ yõs taab bãngdbã nengẽ. Fo me wa n na yaa soab tɩ la sõma ne fo yɩɩda fo me gata be n tʋm ne kɔa fãa yaa bãngdb goama tɩ fãa git kɛb yaa goam sẽn tar tikri baa tɩ sã n mikame t'a see Usaymin goama yẽ me pãngã n yɩɩda ne me sẽn wa ne dalil dãmb ninsã tõnd gesg pʋgẽ la yaa soab fãa bãngdbã sẽn yõs taab masar pʋga fo me n gata soab n tʋme fo me tara f n tikã pʋgẽ. Rẽnd yẽla pipi sẽn be gomdã pʋgẽ. Rẽnd n na n paas yiib n soab mosã yaa sẽn gom yaoolg n bas neda, yaoolg n bas sam soaba. T'a wa yaa wẽnd sẽn na n yaoolsã wakat ninga bãnga tɩ yaa diirame waame n pʋlem yel-sõm bɛd-bɛda ne ned sẽn na n yaoolg sam soaba n gũ wẽnd sẽn na wa yaoolsã. Hadith waame yeel Burayda qaala yeelame sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wʋma wẽnnaam nabiyaam ning wẽnna pʋʋsã n tɩlga yaqulu t'a yetɩ man anzara mu'siran ne ninga sẽn wa n yaoolga keelem soaba sãn yaoob wãnkate tɩ fo yaoolga n gũ wẽnd sẽn na wa yaoolsã wãnkate falahu tɩ bee ne fo wa ne ning sẽn yaoolga neda bi kulli yawmin beoo beoo sẽn vẽe fãa fo sẽn yaoolga rasẽmda mis sõora fãa misluhu fo sẽn tar fo arzɛka buud bilgri sadaka sãra wala ned sãn dee fo tus pisi yetã na wa yaoog kiuugã baasgo tɩ a wata kiuugã baas n pa tar ye tɩ fo yetɩ fo yaoolga lame n gũ wẽnd sẽn na wa yaoolsa nabiya sallam yeelame tɩ beoo sẽn vẽe fãa bala lebga rasẽmdame la sẽn na n paasa lebga pénalité we sã n yaa nasaar tʋʋmã pa yaa pénalité be a yeelame tɩ beoo sẽn vẽe fãa tus pisi alkarb yel-sõm la wẽnnaam kõt fo hal y na n tʋg n tãag samda sẽn na yaoodaare sã n yaa woto yaa samda meng wogd daar yaoobã meng wogd daar yaa sõma ne fo wa ninga sãn ta yʋʋmd n paas pa sõma sɩda a sãn ta yʋʋmd n paas yaa tus pisi sɩ bee fo vẽe fãa yʋʋmd yel-sõmde yaa wãna wẽnnaamã yem mi kɔa nabiya sallam yeela woto t'a yeele qaala la raag wa n togsa hadisa yeelame summa tɩ la nabiyaam yeela tɩ wã loogr poore sami'tuhu mam leb wʋma nabiyaam nengẽ alayhi salatu wasalam yaqulu t'a yetɩ man anzara mu'siran ne ninga sẽn wa n yaoolga sam soaba sẽn be keelem pʋgẽ n gũ tɩ wẽnd sẽn na wa yaolsa wãnkate falahu tɩ bee ne sẽn n yaolsa sam soaba n yaoolga bi kulli yawmin beoo beoo sẽn vẽe fãa mislahu samda buud bilgd naoora yiibu sadaka sãra yõ le wa yɩ wa yaa to yɛsa pipi wa yeelame beo sẽn vẽe fãa neda sẽn tar fo samda alkarla buud yel-sõm sãra la wẽneg lood n kõ fo hadikãngã yeelame beo sẽn vẽe fãa neda sẽn tar fo samda alkarla naoora yiibu fãooda mosã la wẽnnaam na n gʋls n kõ fo qultu la yẽ yeel nabiyaam sallam yaa sami'tuka mam da wʋma fo nabiyaam yaa ya rasulallah yaa fo wẽnnaam tɩ n tʋʋma taqulu tɩ fo yetɩ yaa man anzara mu'siran mam wʋma fo yeele tɩ ned sã n yaoolg keelem soaba falahu bi kulli yawmin misluhu sadaqa tɩ bɩ fo vẽe fãa a paamda yẽ sẽn yaoolg n bas neda t'a wa yao ligd ninga alkarra bɩ fo vẽe fãa sãra sũmma ne poorẽ yɛsa sami'tuka mam le wʋma fo nabiyaamã taqulu fo le yetɩ yɛsa man anzara mu'siran ned sã n yaoolge keelem soaba falahu bi kulli yawmin mislahu sadaqa tɩ bɩ fo vẽe fãa paamda sẽn yaoolg n bas bũmb ninga sãra naoora yiibu mam yãmb n goma yiibã fãa a ratame n bãng vẽenem kɔa ya baool nabiya sallam sẽn kãta soaba qaala tɩ wẽnnaam nabiya sallam na n paasa vẽenem yeela yaa lahu bi kulli yawmin misluhu sadaqa beene beo sẽn vẽe fãa fo sẽn yaoolg n bas keelmã soaba beo sẽn vẽe fãa fo arzɛka buudu yel-sõm sãra la wẽnnaam rod n kõt fo beo sẽn vẽe fãa qabla an yahilla daynu la nabi la woto ya tao tɩ samda meng na n pa yao ye bimana a waame tɩ dele wata t'a wata n yeel fo a dele watame la yẽ pa tar n na n yao ye tɩ fo yetɩ yel ka lame kõs la sore tɩ fo wa yao wakat ning wẽnd sẽn yolso tɩ wakat kãng le ta kɔa pipi wakata mosã yẽ bee fo vẽe fãa yel-sõmde ligda alkar la wẽnd kõta fa iza halla daynu samda yaoob wakat sã n ta mosã fa anzarahu rẽnd pipi wa yeelame yẽ yaa fo n peng neda samda tɩ samda yaoob wakat nan pa ta ye naam yẽ yaa fo n peng neda samda wakat nan pa ta ye fo sẽn pengã n yɔlsa wa yĩnga bee fo vẽe fãa paamda yel-sõmde rẽnd bɩ bãng tɩ sãn peng neda yel-sõm tʋʋmde pa tʋʋm zãal ye ya sɩd yaa tõnd ne taab tʋmd n taare t'a wata ne nonglem la leb wat ne bas yar tõnd ne taab sʋka la a magdmã biirã la ne rẽ fãa sẽn naag yel-sõm beld n bɩ a yella pʋgã alkiyom daare rẽnd la nabiya sallam na n paas neda vẽenem tɩ neda sẽn dee fo ligda tao tɩ samda yaoob wakat nan pa ta la sẽn goma fa iza halla addaynu la samda yaoob wakat sã n ta fa anzarahu tɩ fo le koalla n yetɩ keelmã sẽn be wa bɩ a kell wa sãage fo sẽn koalla n paas yiib n soab kolga falahu bi kulli yawmin mislahu bɩ fo vẽe fãa fo arzɛka buudu doble sãra yel-sõm la wẽnnaam kõt fo rẽnd wilgame t'a sã n yɩ wa wakatã sã n yeta t'a le pa tõe tɩ fo le yaoola na ye dubla moẽ rẽnd wilgame tɩ yaoolg neda n gũ wakat ning wẽnd sẽn na n yaolsã yel-sõm kãseng n bɩ a pʋgẽ yõ yaa pipi hadiis la woto hadiis na n paas yiib n soaba وعن ابي قتاده الحارثي هي قتاده يا حارثي بن ربعي الانصاري كان له دين على رجل صحاب كان يلمي تي على ترى ليتبي راونينغي يا سامدي وكان ياتيه يتقاضاه لكن راونينغي دات ندي سامدا فيختبئ منه ان تكون تالا سامدا سوم ورودين كي روغين سولغي. La a yeel koama tɩ b yɩ yeela tɩ yẽ ka be samd yaa yell kɔa tara wakata sã wã pa zemse fo menga wat ya bika sẽn woto la fo meng wat n pa tara f yella f wõre sɩɩme t'a wa menga fo bala tõe n tũ zĩisẽ fãa ye neb n be bala tõe n kẽnd waoogrã sɩɩme t'a wa gil ye wallahi wẽne sãn tũ taab dɩk sɩɩme la a wat n da tɩ bao tɩ b tũ so-kãnga fo yet ka nana la mam pa na n tũ be ye fo sã rata mogra tɩ bɩ kẽng tɩ mam na n yeka taaba sɩɩme rao pa tõe n kẽnd ye sama lebga wɩsgo tɩ nabiya salam yeele tɩ sahab Abu Qatada yaa sahaba tɩ yẽ yeele yẽ ra tara lig tɩ be ned nugẽ tɩ yẽ sãn kẽng na n tʋg n deed yida bɩ a zoe n bao zĩig n solge la a tʋm bii tɩ wa yeele tɩ a ka be fa jaa zata yaumin tɩ sahaba wa daare ye samda soab wa daare ye ne ning n deega samda nengẽ fa kharaja sabiyun la bibil fĩyã fa sa'alahu anhu tɩ samda soab sok bibil fa yaa neda bɛ ne ning n tara yẽ ligdã mosã yella fa qala biiga yeel yã naam huwa fil bayt ta be zakẽ ad bii ning pa lot bãng ye fo pa ne bala la n kãngã daara b linga la moa pa bãng kɔa yẽ mengã pa bãng ye bala a sãn da bãnga lame a zot n solgem la wã wã yẽ pa bãng ye sãm soaba wa mik biiga bi-kɩdgda sãn pa bi-kɩdg sã n pa b sãama yama tõnd meng n wuba ne pʋ-yagbo bi-kɩdg sõor wɩsg fãa b n soka a sẽn yã bũmb ning la a togsda bi-bilf ya woto baa yãmb zakã pʋga yãmb sãn ta n kẽ bood bii ning n sok y manam yõrg n maana bõe yaa wa ordinatere yãmb yaa d bɩ bao fee ne big t'a togsa fãa kɛp yãmb wʋmda manam sãn be ka yaa gese zaglem na n yõgda f pʋ-yagba fo pa ne b tʋmame sãn pa sɩd bɩ bas t'a gom wɛ fo pa get la bibil pa bɩ pʋ-yagb wɛ a gɩdame tɩ bii ning mengã tõe n tʋma lame fo tõe n bee zakẽ tɩ yɩ yetɩ mam ka be t'a yɩ yeel sãara tɩ a pa pa yeelame tɩ mo yeelame tɩ yẽ ka be bɩ tɩ yã mo sɩme ãmb fo yɩ wudg mosã fo pa gete donc bibil pa tʋg n yagl zĩri kɔa sãn pa wubra n sãame rẽnd biiga sẽn yi wa tɩ soka wa bala la a kẽnga sũurẽ tɩ huwa fil bayt t'a bee zakẽ yakulu khaziratan t'a bee be n wãbd bõe supu khazira ya wala weelame tɩ khazira ya rɩɩb b da rɩte n maan ne nemdo yaa nemda la b rog ne koom t'a sã n bɩ mosã be bao zom zomã mosã n ninga naaga mosã yiisa t'a leb wa tõnd mi n boond tɩ boal boala t'a rat leb wa boal boala yẽ mikame t'a ges ned sẽn tar ne samda a zẽe zakẽ bas yam n zĩ wãbd nemdo ges biiga mi tɩ pa soka n ta bee bibil ya yel dɛ a bɩ soka lame neda beem la yaa t'a beem la a bas n togs t'a zĩime n dɩt la a togs rɩɩbã kõbgo neda me n taa ya yel wa fanadahu tɩ neda boala fa qala yeela yaa fulad yaa fo zagla ukhrij wa yɩ tɩ rũndã wã d paam fo yẽ yeela lame yẽ baoor lame bara wa yɩ tɩ rũndã wã f beeme n paam f lame faqad ukhbirtu annaka hahuna wẽ b togsem lame tɩ fo bee ka n paama kibar fo beeme wa yɩ fa kharaja ilayhi pa le tõe n sodg la neda moan kõng n bas rɩɩbã la a yik n yi fa qala a yi wa yeela neda yaa ma yughayyibuka neda soka lam samda soab soka lam yaa ma yughayyibuka anni ya bɩ la fo sẽn lid n balat mam yã fooma bõe la mam wat fo zot n solgd daar fãa wã qala fa qala a yeel yaa inni musirun ad mam bee keelem pʋgã yaa rẽ mam bee keelem pʋgã n pa tar n na n yao m sã n yil n pa tar n na n yao daar fãa n beel keelem pʋgã yaa yẽ yãnd la m zot n solgdẽ wã walaysa indi shay'un mam yaood n pa tar baa foy n tõe n yao samda ye qala la sam soabã soka yaa ala wẽnd ne wẽnnaam fo pa tar fo tẽe wẽenam fo pa tar n na n yao bɩ fo tẽe wẽename innaka muhsirun fo bee keelem pʋga qala la yele naam n tẽe wẽnnam tɩ m bee keelem pʋga fa baka Abu Qatada ges samda soab la sẽn yãba samda soab t'a yãbame ama biiga n be keelmã pʋga pa le yaa yẽ samda dɛ keelmã la yẽ sẽn dat n bãng n ges yaa sɩd bɩ yẽ n paam kɩba t'a bee keelem pʋgã t'a yãbe sũmma ne pʋre qaala a yeelame yaa sami'tu rasulallah ad mam wã wẽnnaam tɩ n tʋma yaqulu t'a yetɩ yaa man nafasa an gharimihi man nafasa an gharimihi ad ning sẽn wa n yɔlsa sam soaba aw maha anhu maa t'a kell n yẽesa sam na n tus nug n basa kana fi zilli arshi yawm alqiyama a zĩnda wẽnnaam ala arsa maasme alkiyom daare m yaaf n bas wã ma biila la woto fo pa ne a sã n tõnd nengẽ tõnd vɛood yel ka be gũ tɩ be bala f na n kẽnga zãndarmeeri donc yaa woto la wẽnnaam nabiya sala bũni yã sẽn na n leb n tʋg n paas hadiis yɛsa hadis kãngã ra tɩ d kelga neere hadis kãng yeelame wa an Abi Hurayra yẽ yaa Aba Hurayra n togse عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وإن النبي يامي لما كان رجل يداين الناس ترى النبي مدينة عند يودم بيم هني بقوا ولا نجمتي كنت نبي دقيقة با بيم هني بدني بدي رنتم يورسو يام نبي نبي بيت وين نام يورسا يمي هنجي ما فساوة تقصى زولة تيا بينغري يورودم ما منغ مي ندا زين وتو ده نبايدي وما وانا وتوني تمام هم بعنا تك فاجل كيابي نيرو نه هندال دقيقة بينغ نيغ فا أسانو تا كنترول سام با پاتارم n tãag rũndã mam gom ne ma a soaba ket n vʋyame tɩ mam me pa n pẽngd n dɩk bũmb de. Yẽ meng yãka yaa bala n paama arzɛka bala n peng neb wẽnd yĩnga sãn da watame, sãn da ne pa wat ne fo pa tõe me t'a gomd ned me a nebã. Wẽnnaam yiisa nebã taaba ned fãa ne wẽnd sẽn yolsa zĩig ning pʋgã, yẽ me wẽnd yolsa la beem kɔa yõ soab me ra yɩ neda, yẽ me ra tʋmda nebã woto. Fakana yaqulu li fatahu, la a ra mi yeta a ra sãnga, yẽ me tara biiga yaa tʋʋm biiga t'a mi yet yẽ wakat rãmb nins mosã bãmb me sẽn kõ nebã sãma n zema taab tɩ na n yaoom wã. A mi yeta biiga mosã iza atayta mogsiran, ned ning n digd n sokda sãma, fo sã n tog n taa n na n sok ned sãmd n mik t'a soab be keelem pʋgã, fatajawas anhu, be kell n basa, bas yẽ soaba gãneg n basa. Fo sã n taa n yeel ned sok ned sãmda t'a yɛ tɩ sã n sɩda yẽ bee keelem wakat a taab la pa tare bes gãneg n basa ges patron meng n sag n tʋm biiga woto. Laalla llaha, fo me sã n gãnegd n basd sãma rãmb woto yaa tõe tɩ Wẽnnaam me a netg-ya wasa ãnna Wẽnd me wa gãneg n bas tõnd me tʋʋm tuug tɩ alkiyom daara a yeela woto. Qaala ra wa togsa woto tɩ Nabi sallam yeelame falaqiya llaha, neda sɩd sɛga Wẽnde, fatajawaza anhu, tɩ Wẽnnaam sɩd yaaf n basa kẽesa arzẽn yẽ me sẽn da yaafdame a tẽ tɩ sõng ne Wẽnd tɩ Wẽnnaam pilsa tẽebã rel yã wa ya woto n na n leb n wa n na n baas yaa Huzaifa. Huzaifa yeelame anna rajulan, tɩ rawa utiya bihi llah, rao la b wa ne Wẽnnaam nengẽ, ya rao sẽn na n wa Wẽnnaam nengẽ alkiyom daar. Faqala, tɩ Wẽnnaam soaka yaa maada amilta fi dunia, fo zĩnd dũni bõe la tʋm yã? Faqala lahu rajul, la rawa na n yeel Wẽnd yaa ma amiltu miskala zarratin min khair, zarrat woto sẽn zems tʋʋm sõngã mam pa tʋm ye, wa laasr ka nu-zaala, zarrat woto tʋʋm sõngã mam pa tʋm ye, sãn pa yẽ me sẽn kõ sɩd ne Wẽnd la a yembr Wẽnda rẽnda yeela wotone yɩɩrota. Faqala lahu salasan, naoora tãab la a yeele. Wa qala fi salisa, tãab soaba ra wa yeelame naoora tãab soab gomda bala a goma naoora yi tɩ bi soaba mam pa tar n zems zarra bilgre yel sõmde naoora yi. Tãab soaba yeelame inni kuntu a'taytani fadlan, fo Wẽnnaam da yɩɩm yaa n da kõ maam yɩɩd la mam wa n be dũni ka min almal yɩɩdme arzɛk la fo Wẽnda kõ maam fi dunia dũni, fa kuntu ubayi'u nnas, la mam da yɩɩme n da koosd neba la m raade la m da pemsd neba, fa kuntu, la mam da yɩɩme yaa uyassiru ala almusiri, hal n tʋg n tõg ned Wẽnd sẽn bota yaa ra kãare tɩ maam na n sʋka sam sã n kẽ nid yel sã n pɩʋʋge ay mam yolsda yella m yolsdame, wa unziru lmusira, mam leb n da yɩɩme tɩ ned sã n peng mam ligdi la a be keelem pʋga tɩ wakat t'a pa tõe n yao mam ked n yolsame n yetɩ a bas n gũ wakat ning Wẽnd sẽn na wa yolsa t'a wa yao. A yeelame tɩ woto zĩndi. Faqala tabaraka wa taala, la Wẽnnaam yeela, Wẽnnaam nam yɩ albarke, nahnu awla bizalika minka, tõnd Wẽnnaam sẽn sõm ne yols ãdem-bi yɩɩda foo, tajawazu an abdi, Wẽnd yeel malɛk rãmbã gãneg n basẽ m yɛmba, fagafara lahu, tɩ Wẽnnaam yaafa zunubã yilli kẽesa arzẽn yã me yaa hadis mala hadis rãmb n togsã fãa gil kɛpe yaa hadis rãmb sẽn maan gilli no-kɛm kaa pʋgẽ rẽnd b d bãng de sãma baabe n be ne tõnd tɩ d segd n kʋm taab nimbãng la d yols taaba la wotone ka me la d na n yãmse. D mime tɩ d ra segd n kẽ aya dãmb ninsi aya ning sẽn wata wa yẽnda ya ayɛre baasgo tafsɩra wẽnd sãn da yeelame Qur'an aya dãmbã gilli aya ra sẽn na n baas n sig yaa aya ning sẽn wata wa yẽ sigba loogr pʋgr rasmã wẽnd nabiyaam vɩɩmde tɩ Wẽnnaam deega yõora rẽnd aya rame sẽn baas ne gom-biis ninsã wa bõe n kɩ tɩ Wẽnnaam wa baas ne aya kãnga gom-biis ning sẽn be be wa bõe n kɩ tɩ baas ne gom-bi-kãensa la loogr pʋgẽ aya ning sẽn na n pʋg la wa yẽnda na n goma sãma pemsga yelle tõnd sã n na n pems taaba na kẽnd bʋg la lis-laoongã gãneg yã wala sãma gʋlsg wɛɛngẽ ne yella wẽg taab ra zĩndi yẽ me yaa aya re tɩ aya kãngã Qur'an aya dãmb gilli aya kãng woglem yɩɩd aya dãmbã fãa atwalu aya roglem n tʋg n yɩɩda taab Qur'an gilli yaa samde pems taab aya re Wẽnnaam sã n gʋd n taase a yopoe sẽn wate aya kãng rat na n wa kõ taab vẽenemã zugu kota Wẽnnaam tɩ d bãng n tog zĩig ning tɩ zemse Wẽnnaam kõd yel-sõmde yẽsg zĩig ning d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaafd fãa gilli Wẽnna leb n gʋd n taas a yopoe ne laafɩ la sũ-noogo. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa tõnda goma gomde wa tɩ ya tudgr yõsg n kẽ gomda pʋgẽ tõnd wa n gom sãnema ned wa peng fo ned wa ree sãnem fo nengẽ wala sãnem garem koabga yetɩ vẽen la a na n wa lebse tõnd gomame n wa yeele tɩ yã wã pa kẽer rɩ-baaga ne mik ya koosg baabe bõ rẽnd tõnd dar zĩig ninga pa koosga baabe a pa rɩ-baa ye bala ya wala ree ned bũmbu tɩ pa yao zĩig pʋgẽ wã la sẽn goma tɩ tõnd wa tikr n yeele yã wã pa kẽer rɩ-baagã pʋgẽ ye bala yã wã tõnd yetɩ ya koosgo la gomda sẽn manega pa koosg ye yẽ lebga pengre la d n da rata kɔa wala fo sã n wa ta dat fo bee wa keelem pʋga wa ta yel neda n dat n tɩ f pengem sãnem garem koabga t'a peng fo tɩ fo reeg n looge tɩ f na wa yao vẽere bõ yẽ pa leb n yaa bõe tek taab baabe yẽ leb n pa koosg baabo yẽ lebga bõe baabo yaa pengr baabo rẽnd yẽ bõe n kɩ tɩ sakre fo tõe n dee sãnem garem koabga n wa gũ wakata tɩ f wa leb sãnem garem koabga yaa sẽn yaa pengr yĩnga. La sãn da tekre fo waa ne sãnem garem kobga n dat n kõ la fo yẽ me kõ fo sãnem garem kobga tɩ a tek t'a woto pa sakr fo ree yẽ nengẽ la fo kẽngã wa tʋg n leb sĩndaare la wã lebga pengr baabo ya pengr baaba sakdame tɩ fo reege wa yaa wakat ning Wẽnnaam sẽn yols fo rel yaa woto la d rat gomdã pʋga la yõsgr wa n kẽ gomdã pʋgẽ kẽ tɩ tõnd yetɩ yã wã ya wala koosg baab raaba pa koosg baabe raaba ya pengr baabo ya pengr baaba a pa kẽer rɩ-baagã pʋgẽ ãnda yẽnd la koosg baabo yẽ la a ra tõe n yɩ rɩ-baaga tɩ sã n mikame tɩ pa na yɩ nug ne nugu pa na yɩ zĩig pʋgẽ yaoogo b rẽnd yã wã la vẽenem n dat n paas taaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.